khum ngaungau ngah sa ni. I vekin i ding to dia. Khualzinna hi leitung lam suk lam to a. Khualzinna hi leitung lam suk lam to a. Khua ulte nu zelin, khituite nu zel maw. Khuavak sung na pai a, khuamial na nawk zong, aman nang hong ompih, aman nang hong it veve. Khualzinna hi leitung, khualzinna hi leitung, lam suk lam to a. Khua ulte nu zelin, khituite nu zel maw. Khuavak sung na pai a, khuamial nawk zong, aman nang hong ompih, aman nang hong it veve. Music te tumin hong phan ding, khumte lamin hong phan ding, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, zatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng bek pan kong zatna nong za hi. Kuamah lawn nop ngei lo, kuamah lawn nop ngei lo, mi phakte na lawng suang tawh den ding numei, ding numei, a mawhna na maizang, meigong nu sung piakna, gong nu sung piakna, manpha na sa hi. A paktan numeinu, na khe peng na namsak hi. Music te tumin hong phan ding, te lamin hong phan ding, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng bek pan kong zatna nong za hi. Kong tui bang ka ngei lo, kei nong itna hi, nong itna hi. Guntui bang a luangte nong hehpihna hi. A lianpi gupkhiatna, gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in a niam pente nong it hi. Music te tumin hong phan ding, te lamin hong phan ding, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng bek pan kong zatna nong za hi. Kuamah lawn nop ngei lo, mi phakte na lawng. Kuamah lawn nop ngei lo, mi phakte na lawng. Suang tawh den ding numei, ding Lungsim tawh bek pan kong sandan hong za hi. I vekpi in tu kik. La uk kua mah, la uk, la uk, la uk. La sa, la uk. Kong bel, ai kei leh, kei late khat peuh a ngah, a sa nuam kua mah pak kua, kua mah ua. Kei late khat peuh ngah in a sa nuam kua mah pak nai ua. Aw ma leh nih maw thum maw sasak pak ni maw. An, kuangsawpte ngakna kawm ye. Hua khawte ong en nen lo no lut lut suk mengmeng. Man sung man mai khong bang en simsim hi vua lawm lo. Tua ta hoih nong sak uh leh ngen phei man ta. Ok, kua om? Kei late khat peuh a lot ngah a sa nuam. Hi lele, mi nih, mi thum kawng hi lele. Mi tam tung sak man lo ding. Kuangsawpte ngakna kawm hi. Ok, kua om? Thasan. Ken hong pan ding maw? Nong itna cih i vekin sakhawm ni. I vekin sakhawm ding, na vekin sa ding e. Van le lei ni kha aksite hoihna sut zawh ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Himah leh kei nangawn nong itna'n hong ban. Gan kigo sisan buakna tawh kum khat sung mawhna mai-ah Jesu hangin a tawntung ka mawhna mai. Nong itna in kei hong phongto, nong itna in hong lamto. Nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna. A niam pen a kamsang Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih maw? A mial pen sung kamsang Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. A niam pen a kam. Manta, manta, khut beng ziazia na sa bang. Hih keyboard a pai mai a. Na khiamkhiam kei sin vua. A zomah a kawm lai. Kua om lai hiam? Sanomte. Om lai hiam, om lai hiam? Mi khat maw, mi nih maw? Kuangsawpte i kim didek hia? Tuate ngakna kawm hi. Om lai hiam aw, a ukte? Ina tawh sa dih. Ina tawh. Ok. Zan khuamial lauhuaina. Zan khuamial lauhuaina. Okay, sing. Zan khuamial lauhuaina, sun a thal tanglengte, vak khiankhian bulnatnate na kihta kei ding hi. Na gei-ah mi 1000, na kimah mi 10000, a puk hang bangmah na ci kei ding hi. Itna tawh a bel mite siatna pan hong honkhia, ama min a theite mun sanna ah hong koih hi. I sap ciang dong Topa haksat ciang hong ompih, nuntak sau tawh hong lungkimsak ding hi. Khut beng siasia. A kuam lai? Mi khat. Ok, ngai, ngai. Tente maw. Ok. Sau le. Hun le nite pian kidang in, leitung nate kisia in, van le lei a mangthang zong bei hun nei lo, hun nei lo in a kip tawntung, sihna pan hong suaktasak Topa aw, ken nang kong itna hi. Jesu aw, ken hong it lua ing. Cimnuai Idol. Idol kibawlbawl hi ta maw? Cimnuai Idol. Nui nena lo ding e. Nui lo ding. Misi ding, khut lam ding maw? Khut beng siasia na sa la. Ok, Kim Dawng maw? Bang. Bang. Kong bel maw? Sa. Lungkia lamen pei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buakin, pakbang etlawm ding nong nawlsuaksak zel hi. Siavuan zang zo lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ziat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Ok, khut beng siasia. Kua om lai, kua om lai? Khat bek, khat bek, khat bek, khat bek. Pasal lamte om lo, pasal lamte khawm lo maw, lo om lo. A sal lam bawlawm lo maw, tangval pawl. Pa Khup khawng ding ziau dei a. Sa suk ziau le lo bang a. Lungdam ei le, na sa lua. Ling liang a ung sa a tapa tu ban ma peksak ta hen. Om lai hiam? Mi khat bekbek, mi khat, mi khat bekbek. Ka takpi e. Om lai khat bekbek, khat bek om nawn lo maw? Om nawn kia le la. Mah ci ho le mah. Mah. Mah, mah. Ngiah. Mah. Nah. Mah. Nah. Ngiah. Mah. Nah. Ngiah. Tuate bang aw a? Bang aw a? Nak pan hong pai mah de. I nak kizang ci nai ve. Nasal tone kici mah Mangpau a. Mah. Nah. Ngiah. A na le mah. Ngiah. Mah pen nak pan pai leu in ci na le. Mah pen nak. Mah ai na le. A ngah man na. Mah ai na le. Tuate man pan mah. I pau bek zong pen nak pan a pai ding om mah om lo. Hih sakalong lim zong pen nak pan a pai ding om ai na le. Kam bek pan. Ka ci ci bo le. Ka ci ci kul, kul lo ai na le. Tek ciang a. I nak pan a pai ding a mal om mah om lo. Om mah om lo. Tua dan mah a. La i sak tak ciang a. Hih nasal tone ai na le. I nak aw i zat nading zong tampi tak om maw. Tua dan mah a. Hiah. Low chest voice a kici. Hih i gil sung pan a tha. Tun no a a tamzaw tua lasate a tamzaw pen. Hih na, hih gil sung pan a tha. Ci mai leng gil tawh lasakna maw. Gil tawh lasa ci leng no bel. Tel vet lo ne tek ciang ua. I kam pan la kisai lo maw, gil in la sa dei maw le. Ci khan uh cin a. I gen no bel gil tha maw. Gil tha zang a lasa pen om khol lo nai ve ua. I tel siam ia. Tuate pawl pen. No pen, koi dan a gil tha zang ci zong tel nai lo ding ai maw. Ai hangin a gen te na pangin a. I am awesome. Ci sin va le. I am awesome. Ci va le. Tua I am awesome na cih cianga koi pana li ngai ta. Hih gil sung li ngai na leh tua pen hih tha pana tawmtawm paikhia hi ve. Gil siam hia? Gente bangin ah, hi, gente na, mi, si ci bawk leh, si, si ci bawk leh. Hih lai a lingna. Si, a lingna. A lingna nai lai. Na lon ciang e, lawng vo. Si, a lingna. Bi, a lingna. Si, a lingna, si. I am ci bawk leh. I am na cih ciang ling maw ling lo? Si a cih a lingna. I am ciang a lingna. En bo. Si ci bo leh khat, nih, thum. Si, tun I am ci bo. I am. Bang ciang ling a? Si ciang a lingna. Kithei tham lo mate. Ang I am ci leng ling maw ling lo? Tua dan mah amah hih Mangte bangin ah hih awm tha zat nading ah maw, hih gil tha suak ve. Gil tha zat nading amau pen I am awesome ci sak ngiat maw. Tua dan mah a solfa khawng pen cimphawng a sa ding maw, inn ah la ukte bangin ah, gentehna bangin ah. So la ti do ci ciang a, so la ti do ci do ding maw. Hiah, hiah, na kilawm maw, na kilawm maw, na kilawm maw, khat, nih, thum. So la ti do. Na kilawm lingna? A lingna? Ling lo mate. Tua a la ni ding a. So la ti do ci bo leh tun a lingna. Tun ling maw ling lo? Ling mate. Eno tena so la ti do ci bo leh khat, nih, thum. A lingna. Ling dek lo ai na leh ai kang tun so la ti do ci giahgiah bo leh. Ling maw ling lo? Tua ciang tua pen bang tha kizang? Gil tha kizang. I lo siam hia? Tua ciang inn khawng ah la ukte bang maw na ci kawm hia? So la ti do re mi fa so la ti do. Ngai khinkhen ding, kei cih dan a ci thei leh, hello ne ciang ua. Ngai khinkhen kong hilh nak leh. So la ti do, tua ciang pen hiah gil tha hi ve. Tua siam hia leh, tua pen hiah low chest voice kici. A niam penpen a gil tha pan. Tun do re mi ciang pan a hih awm pan a hong pai ta. Do re mi fa maw, tua so pan a hih ka gil hih awm tha la pai si, hih pan la pai si, ka nak pan la pai si maw. So la ti do re mi fa. Pen hih gil tha hi nawn lo, hih pen hih lutang aw hi ta. Tua pen head voice ci maw. Tua ciang so la ti do re mi fa so la ti do re mi fa so, so fa mi re do ti la so, fa mi re do ti la so fa mi. Tua dan a, a aw tuamtuam ci ding. So la ti, so la ti do re mi fa so la ti do re mi fa so la ti do re mi ci bang. Khantoh namna tua. A aw kibang ngei tua siam hia leh. Aw kibang maw kibang lo? Kibang i ciang a tua pen siam ding omna om lo. Tua ciang a, a low, a niamte pen a niam mah sa ding i tua siam hia leh. So ci bo leh. So la ti do re mi fa so la ti do. Tu nang a bang man vet lo a, nang a bang dia khang ci a. Tua bang ni lo. Tua pen hih i gawl pan a sak in a dia ci a zang nopna. So la ti do. I za hia? So la ti do. Zang nopna. Zang nop lo, tua pen min uiham sa di pen. Tua ciang so la ti do. I za hia? Tua pen head voice kici maw. Tua ciang a ci sin vawh leh. So la ti do. Tua takte na kam uh pen maw, kong gensa hi ziau. Nuihzakna om lo. Nuihna ding om lo, i hai mana kinui hi na. Ka takpi na hai man vua na a nui lai hi na. Vocal technique ah pen nuihna ding om lo. Na kam uh hiah a kek, a tung nuai, en nuai, do, do, hi ci en le, re, mi, fa. Na dang tawng maw, ma na ken dingin maw, na dang tawng a sunga tua kai hum ven maw. Tua a kimuh donga sa ding hi lo, na kam kek ding. Tuni a pen do, re, mi, fa, so ci ngai na, na sak a pen do, re, mi, to, do, re, mi, fa, so. Tua siam mahmah le, tua khit tak ciang tua do, re, mi, fa, so, tua cih kiaukiau te pen nang control kik ding ei, tua siam hia le? Tua siam uh hia? Na zawh masak ding pen do, re, mi, fa, so hi lo. Gentehna do, re, mi, fa, so, tua bek na zong thadah le do, re ci zo nawn lo ding. Ahi hang do, re, mi, fa, so, tua zo mahmah le teh, Mangten tua pen opera voice ci maw. Tua opera voice, tua opera voice pen zo mahmah le teh, tua aw nem a sakte pen a control hamsa lo. I lo siam hia? Okay. So, la, ti, do. Na kam uh a vang a gol theithei a kak ding. Kihoihsak kul lo zong a hoih ngap lai tuan lo in ah. Okay. So, la, ti, do. Sing. Kam kek. Kam kek. Pasal teng bek. Pasal teng bek. So, la, ti, do. Sing. Kek, kek, kek. Kek, kek, kek. Okay, okay, okay. Khat, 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 khat. So, la, ti, do. Kam kek baba ding maw. Khat, dum, sing. So. Ngai vo. Hello. Aw, bei, aw, aw, ma, no, no, ma. So, la, ti, do, sing. So, la. Tua ciang, tua ciang, tua ciang. Tun, tua la in, so, la, ti, ci kiun la. Pongman in ci vule tun. So, la, ti, da, sing. Na za uh hia tun? A kilamdan e, tua siam hia? A mi phazah a sa kibang maw kibang lo? A mi phazah kibang maw kibang lo? A yang koi mi tam tuak zaw a leh? I lo siam hia? Tun, ci kik vale, opera voice tawh. So, la, ti, do, sing. So. Ha, koi mi tam tuak zaw a? Tua, ai, tua siam hia leh? Tua siam Mizote hih i Falam, i Khalkhate i khuai-a lim na ngai leute amau. Na ngai leute gentehna bangin ah, nungta hi Jesu kei sung nungta hi ci lo amau. Nungta hi Jesu kei sung nungta hi ci dei ve. I tua siam hia? Mizote khuai-a khong na ngai leute. Ci amau pen mi 20 bekin la sa. Ai na. A yang a la sak uh pen a khuai-a uh pen hoih mahmah, vam mahmah, khauh mahmah, a hang pen bang amau hih opera voice la sa. Ei bel khuai-a sa ta leng zong sa tau ta ve. Nungta hi Jesu kei sung nungta hi ci amau, ci amau nungta hi. I lo siam hia? Bawi, hi kei e. Jesu cu bawi a si hong ci pai ei bel. Jesu cu bawi a si hi lai ci amau. Okay, numei teng. So, la, ti, do, sing. Kam kek. Na wa ma ke, ma ke. Kek baba ding e. So, la, ti, do. Tua nang a na pianpih aw pen mangsak ding. Na wa pen so, la, ti, do, re, mi, fa, so hi ven maw. Tua hi lo, mangsak ding. So, la, ti, do, re. Na mel uh selia sa ding. Khat, nih, thum, sing. Hey. Tua ciang. Khat vei lai. Kileh kik, kileh kik ding, do, ti, la, so, ngaihsakna aw, kam kek, sing. Do, ti. Okay, tun pongman a sa vawleh, so, la, ti, do, sa. An leute, a aw neu pai za hia? Neu pah e. Tua ciang tua pen mangsak ding. Tua pen hong zongsang lo ding pen beisak ding. I dawh siam hia? Tua ciang tun kei tuate na zangzang ahih tak ciang tun ngai le kei dawh dah. Ngai, ka ngai in, ngai aw. Bang langsa ding ka hia? Ngai vo le. Ka puk ciangin nong phong a. Ngai, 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 sa lo, sa lo. Ngai. Ka puk ciangin nong phong a. Nga. Neu maw, neu lo? I lo siam hia? Ka puk ciangin nong phong a. Zong kingah mete. Ang tawh sang. Ka puk ciangin nong phong a. Nin thum sung pan nong kaikhia. Mun sanna ah kei nong tonpih maw? Kilawm lopi nong dom tawh. Ka thanem ciang tha nong guan. Ka khituite nong nulsak. Mite simmawh nuainet ka nunna. Hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Tua pen aw sung tawh head voice lam zangzang a ka sak ahi ve. I tel hia le, a hiang opera voice tawh pen bang hun ah kisa thei? Solo ah zong kisa thei, a hiang a liakliak ah worship ah kisa thei maw? Ka puk ciangin nong phong a, nin thum sung pan nong kaikhia. Mun sanna ah kei nong tonpih maw ngai? Kilawm lopi nong dom to. Ka thanem ciang tha nong guan. Ka khituite nong nulsak. Mite simmawh nuainet ka nunna. Hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Tuate pawl pen kuaten li kuan limsa ma siam se, thu ing lin ta khawng ngei tua siam le thu ing lim. Kung luing khe taw ni ye mia. Hong ci dei ve. Kung luing khe taw ni ye mia. A cina. A cina. Ci lo. Kung luing khe taw ni ye mia. Hong ci giahgiah dei ve. Diau siam hia? A yang ah. Music khawng leuleu tak ciang ah. Ui, lungeng nge tong yau le min se pian se. Hong ci dei ve. Amah pan aw hong neusak dei. Diau siam hia le? Tua ciang la khawng pen a tuamtuam kisa hi ve. Gentehna na, liphiute khawng mah hi a leh. A le yau, a le yau, ci. A le yau, a ci a. A le yau, a ci na. A le yau, a le yau, hong pai dei ve. Tua ciang a thun thun i ci maw. Tun bel amah om nawn lo maw. Thun thunte bawl tak ciang a, song laite pawl ciang thangtongte pawl amau a pen. Hi lai mun amau pen. Falsetto aw tam maw, tua ciang amau a pen. Ku ro ma pa ye le, pe lu sa piu ya ma le. Ci lo ai ve, amau. Ku ro ma pa ye le, pe lu sa piu ya ma le. I za ya, ai thau thau ve, i za ya. Ku ro ma pa, ku ro ci na, ku ro, ku ro, i za ya. Thangtong aw e. Ku ro ma pa ye le, be lu sa piu ya ma le. Hong ci lo ai ve. Ku ro ma pa ye le, be lu sa piu ya ma le. Tua te pawl thangtong aw ai ve. Tua ciang a, lingtung pa na aw bang hiam leh. Hih ci ziau ding maw. Ngun a meitei ngun a luan lai tengin. Amah sia lingtung pa na aw pen amah pen nasal tone tam maw. Nak aw, nak aw, amah nak aw lian e. A aw pen nak aw lian maw. Ngun a meitei ngun a luan lai tengin, lailung a hong ngil kei ning e. Ci te pawl. Tua dan a aw om maw, om lo? Om. Tua tak ciang a, tuate cable na sak theih nading a tua opera voice pen a ci kha na hi ve. I lo siam hia? La na sak ciang in khawng ngah e. Gentehna a tua so la ti do na ci thei kei zong e. Gentehna kei la bang sa ci ni. Topa aw nang kong bel hi ci lo ding maw. Na inn ah e, na innkuanpih teng zah piang poi nam lo. Topa aw nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi khawng ci giak in na inn ah nang bek. Tua pen zongsang mahmah ding. Tua na ngah mahmah tak ciang amah na lasakna vocal line pen hi cia cia om a thua. Na siam hiam? Hi cia i vet tuna nang a na neih pen. A yang tua ka gen gen opera voice. Topa aw nang kong bel hi, muanhuai suang hi cia bang phai ve. Tua cianga hih na gawlvang na vocal line pen hi cia na phaksak theihna ka leh hi cia phak nading khawng hamsa lo ai ve. I lo siam hia? Hi cia a phak khat pen hi cia phak nang hamsa ai bekin ah, hi cia phak khin pen hi cia phak nang hamsa lo ai ve. I lo siam hia? Tua cianga hi cia phasak limlim ding. Topa aw nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi, kikhel ngei lo ci ding. Tun na vansak dan pen Topa aw nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi, na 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 wa pen hi cia bekbek a paisuak ai ve. I lo siam hia leh? Tua ciang hi cia la pai lo, hi cia la pai lo, hi cia la pai lo, hi a pongman. Tua khat maw. Tua ciang Mangte na intonation ci. Mangte bang ci? Intonation. Mangte na ci a cia a sen bawl ding maw. A kah a sang ci vua leh. A tuak a kah ci vua leh. Ngai vua leh, hong sakpih vet lo ding. Intonation i cih pen bang, a niam a sang. Tun na wa na sak pen bang. Gentehna pong ina. Lo na sak dan pen. Ngaihbanna neng khat zong nei keng, kei nong it veve hi Jesu. Etlawmna hoihna diktatna ka tungah khat zong bang lopi. Aina leh. Tun tua la bang sa ding maw ken? Ka aw zong tua la bang sa ding maw? Ang a cia a sen intonation zang ding. Ngaihbanna neng khat zong nei keng, kei nong it veve hi Jesu. Etlawmna hoihna diktatna ka tungah khat zong bang lopi. Kong sapna aw nong ngaihsak hi. Ka khitui luanna nong mu hi. Kei tung nong citak hi Jesu. Kei nong it lua hi. I za hia? Koi zang nop zaw leh. A nihna, aina leh. Tua ciang tua bel Mangte intonation ci. Ei a bel, ngaihbanna neng khat zong nei keng, kei nong it veve hi Jesu. Pongman a na volume paisuak e. Tua bang na sa lo ding. Tua ciangah mic khong zong na khepkhep uh tak ciang ka heh pen tua hi ve. Na a ngaih tak ciang khiam bat e. A ngaih i ding hun leh a khep hian ding ken ia nak tel lua. I tel siam ia. A ngaih tawntung ding ahi na. Hi lo. Music zong tua dan mah. Gentehna pong ina, tuni zingsang ki-apna khong a kong tum dan khong na ngai leute. Gentehna pong ina mah, tu sun a ki-apna khong a bang pen. Nawhsak pang ni. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong phawk sem. Topa aw, nong itna lamdang hi. Jesu aw, kei nong it lua hi. I tel hia, a tanga ka ngaihsakna. Ang a chorus a ngaihsak, ngaihsak lo. Tua ciang a chorus khong pan a na khiam haihai e. Tua ciang kia di a ya dam nawn lo. Tua siam hia, khiap ding hun, ngaih ding hun pen ken na na tel lua e, kei hai lo e maw. Intonation a kizang gige ve. I tel siam hia, tua ciang oi ngaih lo cin, na mawk khia bo tak cianga, a veka kikhiam tai cianga, a ngaihna a ya dam nawn hia. Om nawn lo. Tu ngaihsun leuteh. Kei la sak tu ngai leuteh. Kha Siangtho ompihna hi ci koih phat vo maw. A Kha Siangtho bang hem phot, hem ke phot zezen ni. Kha Siangtho ompihna pen hi ci koih phat vo. En vo tu ngai vo. Ka pil lohna, ka siamlohna, ka khialhna tampi takte itna tawh nong maisak hi pen intonation omna om lo. Tua awngte awngsak kei vo. Hih biakinn sung pen playground hi lo. I tawh siam hia? Biakinn sung pen kimawlna hi lo cih na tate uh theisak ning. Ngai vo tuni-ah. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah tua a ciahsan intonation i zat tak cianga a Kha Siangtho ompihna a pa nai kei zonga i lasak danin mi lungsim bun maw bun lo? La maw la lo? Tua hi cianga Arzanite lasak khawng pen Pasian la hi lo ahi ve. Ahi hang lasak tak cianga suai ngaungau ing i cih khawng pen i lawmte pen tua intonation zat dan siam lua e. I tel hiam? Na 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 ni na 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 na. Amau tu khawng pen intonation zat dan na siam lua i tak ciang en suai kei e. Pasian la hi na hi lo in zan i bilin suai kei tua pen bang Kha Siangtho in zang hi lo. Kha nin in luah hi tuan lo. Amau tua intonation zat dan siam limlim e. Tua takte a thumna bang dynamic bang kici? Dynamic. Dynamic cih pen bang na lungsim za a za Pasian pia. Na lungsim za a za amah pia. I tawh siam hia? Gentehna bangin ah en bo. Jesu aw ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong kei nang kei nong pom den hi. Ai na, tua en pongman ai ve. Intonation zong tuamtuam om. Ai hang dynamic theh ding. Jesu aw ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. I za hia? Dynamic cih pen nang kei kim teng ahi lo siam hia leh nang kei nong pom den hi cih nena sanga mite in kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in thupha nong pia hi. I tel hia? Tua dynamic khawng zat dan siam mahmah lete a Kha Siangtho in nang sathau hong nilh pah ziazua kei zonga pen na lasak pen min ama sakteh a lai i hoihna dawk ngaungau ve, aina le ama sakteh bun ngaungau ve cih a om ahi ve. Tua ciang kiphatna lo a min siapa midang, midangten la, nang la a sak sang nang sa leteh hoih zaw ve aw, zaknop zaw ve aw, nil zaw ve aw a cih pen thusim tampi tak a om ahi ve. Topa hong ompihna thu tuam ahi ve, aina le tuni la sa leuteh Topa aw nang kong bel hi ci au au e. Tua bang deih lo. Topa aw nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Cite pawl dynamic te Indonesia zang ding. Tua zang nop mahmah hi ve. A diakdiak a worship a bang aina le a yang tua pen worship sima daitaka nang he na hi cih ding ahi tuan na hi tuan lo. A kisapna munah healthy bekin a mun khempeuh ah muanhuai suangpi na hi, kikhel ngei lo cih bang min a hoih a sa dih tuan lo. Tua ciangah power nei tak aina le force khauh mahmah a sak leuleu ding hong tak ciangah gentehna bangin ah Topa aw nang kong na hi na tua la sau Topa nang kong bel sa Topa aw ngai bo le kician kei nong sak bel ngai bo tun ken force khauh ang sa ding maw. Topa aw nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo. Isaiah. Kikhel ngei lo zong kingai ve na le. Kikhel ngei lo zong kingai ve. Kikhel ngei lo zong kingai ve. Kikhel ngei lo kingai hang kei lo sang. Kikhel ngei lo. Kikhel ngei lo ka tha tawh. Kikhel ngei lo. Bang ngei lo nong itna. Zia le vei, zia le vei, zia le vei. Gim tuang mahmah sa ina le, tua dong pen force khauh mahmah zangte na aw pen sa ai ve. Tuate khawng pen a zat nading mun om maw. Tuate khawng bel na pauh pak kei nu cina. A diakdiak ina, so la ti do re mi fa, so la ti do. Re mi fa so, so fa mi re, do ti la so, fa mi re do, ti la so fa mi re do. Tua pen na zo mahmah leuteh, lasak khawng siam mahmah ding nai ve ua cih dan hi. Tua teng kong gengen hang bel na ua dingin ah mata. Vokpi mai-ah suang manpha koimah tawh kibang sa. A u khat le nihte kong deihsakna hi maw. A siam nuamte kawlang pai leute maw ka khat. Tam sam kei e. Na ua dingin ah teng khat lang cih khawng bel pamangte a dingin ah bung sagih khawng hi ziau lo leu. Tuni tak ang pai pan ding khut lam. Tuni tak ang pai pan ding khut lam. Tuang pai pan ding khut lam, tuang pan ding khut lam. Lam. Ding to. Zan yang pai lo, nang tu. No. Man la maw, zum ah maw. Zum ah. Zum ah bang sem. Meeting maw. Kei bang, bang a na zum uh, bang a na tha na uh. Tuni sep ah. Tuni tung pan maw le. Zani lam dong om. Zana. Sanggampa nang e, kap dek liang a, ling liang a la sa pen. Nang bang sem. Ciam lam ah maw. Tui tak hun ngah maw le. Zani lam bel ngah lo. Ngah lo. Ngah lo maw, pai sawm lo. Zum kai. Tua lai. Ok. A bang zong ang pai. Nau bang sem. Kibang maw no. Na kibang uh na. Nang tawh kibang. Na thei ngei na hi te. Mu ngei lo maw. Ho lama bek thei, lama bek, hi lama pen thei lo. Se, se. Mi deidan se, se. Hoih na sak mana. Chen mai a maw. Ok. Tu. Na ding, ding lai. Zani lam hun ngah lo. Aw, tu le. Khat vei ciang, na hun ngah khat uh ciang. Na opte khat uh hi le mate. Tu tung bel tentan kah hi cin zia zua. Nang e. Zato ah. Khasum bang dah sang. Tuni ngah ma. Hun ngah ma tuni. Pasal nei khin. Tu, tu. No gel ding. A khasum uh ka dong nai keng mate. Nang a bangzah. Kibang maw? Aw, teng nih le. Sa man kem a. Te bo le. Nang zong tuni pai pan hi ve to, liak luak ding to. Di! Met man maw, hoih tak na mu nop le. Hiah. Talak kikoih to zaw ia. Bang sem. UNICEF maw. A tua zum na sem, bang tha na gen ve, bang koi lai, koi lai, muat koi lai zum. Thuyo ama. Teng nih le, 60. 50. Tua. Tua. Tua uh cia, a bang. Kei mai-a din khong tua zata. Na lawmte. Laktohna om le la amau gel leng to kei ven te. Lungdam ei le, no, bel. Mipil. Zum nasepna, mipilte gamtatna hi mawk in maw? Tungsiahte i phalna kisam hi mawk in. Na hun ngah tantan nong pai uh lungdam ei. Na um el nitak lam man zel lel maw? Zinglam maw? Zato mah maw leh? Nang na sem lai na leh? Sem lo. Nang bel tanute khasum teng zang bei cih dan maw? Pama. Na innkuanpih nu e. Om kei ve om e. Na innkuanpih nu pen mansuah zel ve tawh nang pen. An wan ai dia. Hinte mate. An wan buk lamah. Pamung. Na tutna khial ci ei pai lai tu lai tu. Nang upa kisa maw pai phei pai phei hiat tu hiat tu hiat tu. Na wi tutna hi lai munah na wa pen hiah. Na ni na gel pen. Tawnbung. Tawnbung hi se. Nang bel i mut ka kham kei ci dan pian bang den viau na mit hah pen. Dam pha lo. Um mel kei veng a. Dam lo zaw zong hi thei a. Na koi lai dam lo a? Zan i mu thei lo cih khong maw? Kham theih, hua, kham theih zatuite khong zang maw leh? Zang lo, zang ken aw. Hi cih se ve, za cauh. Na lamten za cauh mah ci lo maw? Ci kei mate. Za kia ci lo mate. Tua le cauh pen India lamte maw leh? Lapzaute maw, za cauh ci khong hi mate. A cauh ahi zong kia ahi zong khawl hi na. Cingpi kot cih mawk pen tukhawm ding ahi aw. Takpi e. Cingpi kot cih mawk pen tukhawm litlet ding. Tua takte aw nang bang na sam a sau luai ve no. Na lawmte tantan hiah liang tantan maw. Den mahmah ciang na met hi no takpi. Man lo hi pen. Khuasi kan phauh pian. Takpi. A lawmte a tom lel maw, tom lel lo. Tom lel. Nang pen thumang lo nai ve takpi. Lawmte tom in a nang a sau cih pen thumang kei tak ci. Lasate na sia mahmah uh ci. Kawl na pai uh ciangin maw. Kawl na pai uh ciangin a kei om tawh kituak a mei a pai a le maw. Ong hah un maw. La na sak un uh vua le kei in a la a mawkna kikhum thei maw. Tuni a lasa teng, tuni a lasa teng maw. A dangte bel pha lo. Tuni a lasa teng. Thei a. Na nu kiangah gen in aw. Nu, khaini nam nawn ken, siapan mi lakah hong tawng hi ci o maw. Dak le nang zong pai na dak ciang hoih naw. Ka lupna khan ang hoih naw. Ka lupna khan a maw. PK tawh, Leisanza tawh, Nica Sih tawh, Zidi Vui tawh, nek ding tampi tak om maw. Na nu zui naw. I kim ta hia le, Pa Khup, gil a vah hia, bang pia uh a? Buhsing pia mah ke kuan, vok an pia ding sa nei a. Bang meh hong pia cihna hi bang, buhsi. Bang meh hong pia? Aksa. Zan i pa khual hi lai tu zel pen amah. Tuni pan ka man lah ding ci se in ah zan i khuan hong ngen hi liang e. A let paih den kei pen maw. A thu om ta kei le let paih den. Ok. Ka kammal leh bulh lai sin vua maw. Zania, zania pen kuan a zawh laitak a le na khawl dih maw. En le pi vua kuaman a zo om lo mah ne. Ok, tun a minta pa ka cih leh a minta mi nu gen uh na. Ok. Thangno. Thangno. Thangno cia Thangcing ci lawm lo. Tei loh dan cu. Thangno cia Thangcing ci lawm lo. Hi lam baw. Thangno. Ngaisak. Thangno. Cingkhup. Thangho. Penglam. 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 Bang dah pakhuang. Penglam ahih leh pipi e. Hua penglam kah in ngei lo maw? Mate. Penglam ciah dah pakhuang cih bang. Hih lam pawl. Cingno. Paupu. Paupu. Lungpu. Lungpu. Ci en ngei la. Hih lam pawl. Thangno. Cingkhup. Thangho. Hangsai. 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 Galngam mate. Ok. Paupu. Thangbawi. Thangbawi. Thangbawi le Mister ye. Hi mah e mate. Hi mah e mate, ai na. Hi mah maw. Ok. Tun. A khial masa sa yo. Khial masa sa. Ready ta hiam? Hih lam pawl. Thangno. Paupu. Siam lo, khut beng ziazia. Dotna nih bek, dotna nih bek, a khial masa sang dingsak ding vekpi aw, thai thah thawm 70 ve. Lam pawl, ready ta hiam? Cingkhup. Khualpu. Tua zata video et kul liang maw. Hih lam pawl. Penglam. Cingkhup. Wow, na sela khut beng ziazia. No lam pawl, no lam pawl. Dah pakhuang. No lam teng bel a koi ta a tei ne lom kei veu tio. Am pau pau, am pau pau. No tu ning pai thakte bang na tun nau khial nai ve vua. Ong dong leute, hih lam a tu leute. Cami nai, ok. Ready ta hiam? Thangno. Thangho. Siam lo, khut beng ziazia. Tun a khial masa sa khat bek dong ding. Bangzah bek? Khat bek. Ready ta hiam? PTU. Wow, mane. Hih lam pawl. Phuiphui. Phuiphui le CK Khai e. Hi e. Phuiphui le bang. Ena mau thei hi ve. Ding. Ding, ding, ding. Ding, ding to. Tua lawmlawm thei lo ci bang. Ding, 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 ding. Pa Hau te pawl ding to. Tun nauteng thum pen, nauteng in a thumvei pulak ding, na khut lamto ding. Phuiphui a pawng CK Khai, ok? Thumvei, khat, nih, thum. Khut lamto. Tu. A mai-a te bangin a, a phuiphui pen zadah le bek cianga keimah a pawng CK Khai. Keimah a pawng si. Ka kammal, numei teng khut la. Lap kul keng thei ing. Numei teng. Ka kammal leh bulh vo maw. Hong pai. Pai o. Pai o. O pai. Hong pai. Lam lo. Lai lo. Lai leng. Lui lai. Kawi mual. I tawlsiam hia? Numei teng maw, nungak lai teng bek kisai tawh dong. Kua teng bek? Nungak lai teng. Ok. Leh bulh vo leh. Khai u. Maw ko. Maw nang. Ngai hong. Ung lua. U Khai hia ko maw nang mah ong ngai lua ung. A tua ciang a la khial vet lo. Numeite, numeite, a khua taina pen a tuam pukhet a tai aw. Khial vet lo. Ngaihsun ve vua, hua lai muna Nu Cing Tuibuk nangawnin khial vet lo hi ven. Amah nangawnin, U Khai. Ha tok ta le, U Khai. Kum 50 val ta le, U Khai. Ok, i mut suak khak a le cihna hi maw. Mitsi pak vo le, nuam ung, Topa Pasian, nitak lam hun teng kipan kik ding thupha hong pia makaih ta in, amah Kha Siangtho sua Jesu min tawh thungen kiam ung Topa Pasian aw. Hallelujah, thum vei, khat, nih, thum. Hallelujah. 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 Biakbuk pen kua ading? Kua sawl? Biakbuk ah mah bang hih nuam? Om nuam. Kuate lakah? Tua le biakbuk pen koi pan lam ding sawl ahi a? Sinai mual pan. Tua le biakbuk pen pi bangzah pha a sauna? A zaina pi bangzah? Kongkhak bangzah nei? Deih bangzah kidei? Khatna ah a huang sung, nihna ah, thumna ah. Tua le a upna pen kua etsakna? Pasian. Bang kizang a? Puan. A san maw, va maw, eng maw, a kang, a kang. A khiatna pen bang? Pasian i sianthona. Pi bangzah sang a? Pi 7 le lang. A khiatna pen bang ahi ta? Pasian pen a kidem zo, a kikantan zo Pasian hi lo. Lei tawh kisukha a? A khiatna pen bang? Pasian pen lei pana hong piang Pasian hi lo hi. A khuam pen sik maw, suang maw, sing? Bang hanga sing kizang ahi ta? Jesu pen za a za mihing. Bang kizut? Sumngo. A khiatna pen bang? Jesu pen za a za Pasian. Tua le khuam pen a kiphut tak ciang lei tawh a kisukha a? Kisukha lo. Bang hanga? Aman bang nei? Tawdap bullen. Tua ahih manin a khuam tawh pen lei tawh kisukha a? Sukha lo. A khiatna pen bang ahi ta? Jesu pen za a za mihing ahih hangin a mawhna tawh kisai lo, kisukha lo. Tel maw, tel lo? Tua le khuam kikakte vang maw, vang lo? A vang tuamtuam om maw, om lo? A vang khempeuh pan kilut thei maw, kilut thei lo? Biakbuk sung i lut nop a le koi lai mun tawn ding? Kongkhak. Tua le a vang tuamtuamte pen bang etsakna? Leitunga biakna tuamtuamte. Tua le biakna tuamtuam tawh vangam kitung maw, lampi khat bek Jesu pan? Tua le a kongkhak pen kua etsakna? Jesu. Tua le a kongkhak in koi lam nga? Nisuahna lam. Bang a nisuahna lam nga? Ni vang tang ding cih bang ahi na? Khiatna pen bang? Biakbuk sung lutten bang nungngat ding? Ni nungngat ding. Leitung nate nungngatten bang maingat ding? Pasian maingatten bang nungngat ding? Tua le tua a kongkhak pen nisuahna lam nga maw, nitum lam nga? Tua le pi bangzah pha? Pi 30. Topa Jesu pen kum bangzah tui kiphum? Tua le kongkhak in khala bangzah nei? A khatna bang khala? A dupsan. A khiatna pen bang? Sisan mawhmaina. A nihna bang khala? A dum. A dum pen bang khiatna? Van mite. Sisan hanga mawhna maite koi lai mun i lam tawh? Vantung. Ei pen leitung mite maw, van mite? Tua le a thumna bang khala? A ausan. Ausan pen bang khala? Khayangyawng, mei-am khala cih bang ahi na? Hi lo. Khayangyawng pen a khiatna pen bang? Kumpi nam. Ei pen Jesu hangin mawhna mai maw, mai lo? Vantung tung dingte hi maw, hi lo? Tua le nang le kei pen sila nam maw, kumpi nam? Sila nam maw, kumpi nam? Na kiate a huau pak sin aw, lawm aw, ka lusuksuk hang maw, kumpi nam ka hi aw zio. Lawm aw, an ne khit ciang ka lusuksuk hangin a kumpi nam ka hi aw ci lai. Ok. A kang pen bang etsakna? Sianthona. Pasian honpa gumpa a sang, Jesu honpa gumpa a sangin ut banga gamta cih khong pen Pasian deihna ahi na? Upna pen gamtatna om kei leh nungta ci maw, a si ci? Tua ciangciang tel maw, tel lo? Tua le biakbuk huang sung i lut tak ciangin ah bang kimu maw, masa penpen ah? Meihal tau. Meihal tau pen bang etsakna ci kai ta zani? Singlamteh Calvary mual. Ahi na le tel maw, tel lo? Tua meihal tau pen that bangzah pha? A laizang bang kikoih? A khiatna pen bang ahi a? Vut kei ding. Tua le tansakha tung bang cian ding? Mei-am. Tua mei-amte alh le bang ci ding? Kuang ding. I telsiam hia? I nuntakna pen i kuan nop a le vutte bang ci ding? Kesak ding, singkhia ding. Tel maw, tel lo? Tel maw, tel lo? Tua le tua meihal tau in ki bangzah nei? A kiu tek ah ki bangzah nei? Ki lite pen bang hun a kizang ahi a? A kithat lum ding ni khat in luang a ding a, luang hun takte aman a ki pen bang ci ding? Lawng ding. Tuate suakta maw, suakta lo? Tua hi ciah ei leitung mite zong pen zawh mawhna nei mite hi hang. Pasian a langpante hi hang, ahi zongin Topa Jesu hong sihna singlamteh a pom kha, amah a sang kha mite pen Tuni in ah i cingo pa hi kei, hau pa hi lo, pilpa siampa hi sisa lo napi hangin ah Jesu i pom i san khakna, singlamteh i pom khakna hangin ah ei zong mawhna mai kingkeng hell tawh kisai ngiat lo cih ahi ve. Tua ciangciang tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tuni gen ding bang a? Mei-am ci va leh. Vut a suak lote bang ci? Vut a suak lote bang ci? Hih mei-am i gen kawmah a vut tawh zong paikhawm ding ka hi aw, ta ngai un aw. Mei-am maw, am lo? Am maw, am lo? Tua a am, am hi ven maw? Vut suak lo hi ven maw? Ci vo. Vut suak lo hi ven maw? Am hi ven maw? Tua a am pen maw? Thupi lua. Tua a am i thu bang kong gen ding bang ka ngaihsut takte, a thupit dan ka ngaihsut takte ong haza liang ing. Ka takpi hoih lua hi ven. Numang aw hoih lua hi ven. A bang nang bek nui khauhkhauh cih bang numang. Aw, zania i hata kente tun pauh pan dan ahi ve. Phalawm lai nang a pauh baih hi lai ci ei. Pawlkhatte kal nih khit khawng takte amah bek na nuinui thei e. Takpi e. Lungdam mawl khawngah i hata gen khawng pen kum thak khawng takte amah bek na nuinui thei e. Nang mah a pauh baih hi ci ei, zaniate tun nui kei maw. Na ciah kawm nui lai na. En bo le hih lai munah mei-am maw am lo? Vut a suak lo teng bang ci? Vut a suak lo teng bang ci? Am. I tua siam hia leh? Tua a am i cih pen maw? Tua a amte pen maw? Tua tansaga tungah maw? Kikoih lo vin maw? Kilakhia in maw? A pualamah maw? Bang ci? A kipaih nang thuam lo, halleluiah. Khut beng ziazia, a kipaih nang thuam lo, halleluiah. A amte a kipaih nang thuamna om lo. Hoih tak ngai. A vut a suakte ahih leh bel kiluakkhia. Tuate bang ci? A pualamah kipai. Pa Mungte khawng, Pa Mangte khawng, a kuamah peuh, a kuamah peuh khamtheih kuihtheih khawng zanga singkhia lo a vut nong suah teitei vua hi leh no zong a pualamah hong kipaikhia ding ahi ve. Zu khawng dawndawn a, ut ba gamta mite kei neihsa tawh dawn in, no tawh kisai kei cih khawngah a kiphasak mite kong pai kik khawng tak ciangah a pualamah na kipai khin dingin ah, Pa Mang e ka cih ciangah, nueisiapa tua Pa Mang na min na lawhlawh pa maw, na ciah zawh a kipana maw, tuk tawh khal tawh zing tawh nitak tawh zu tang dawndawn tang dawndawn in maw, tua zawh khali kitak pi kensa puak kha min si cih khawng lo ut un a, ut kei a leh tua teng khempeuh a pualam, a sunglam tungsa buang pen a pualam a tung lo dingin, tu laitaka cimphawngah i zat ahi zong, i kam a mak mana i zat ahi zong, i lawmten hong piak mana i zat ahi zong, hoih lohna zong satna tuamtuam pen bangci ding, singkhia ding. Vut na suahna ka le koi lam tung kik ding, a pua tung kik ding. Nidanga Falam ah maw, Falam mite na thei khau tam, a kum tam khin zaw deuhte in thei kha mai thei. Sia Pau Uk a kici khat om ahi ve. Gupkhiatna thugen siam lua. Tu laitaka siang gen mahmah leng kei a kipan i gupkhiatna thugen dan maw, tua Adam khang pana hell dong cianga tua gupkhiatna thugente khawng e, ama idea pian ahi ve ka theihtheih tak cianga. Ci se leng Sia Than Sei, Sia Pau Lian Mung cia kipan mate tua hih, i gupkhiatna thugen dan pen tua Sia Pau Uk i idea na hi gige, amah pen Falamte hi ve. Lawh Pasian in zang mahmah ci ding maw? Khatvei bang pen Tedim ah a crusade bawlna, kem bawlna khat ah zukham khat pen piangthak thei vet lo ci. Zukham khat tua piangthak thei vet lo khat pen inn nuai ah daileng dingah a tuahsuk laitaka tua Sia Pau Uk in ah a lupna khan ah amah pen classical maw, guitar tum siam e, classical guitar tum siam e. Ei a dan ah dihhi khat khawng tum thei panin sam liang tana hawi cihte hi loin amah pen a siam taktak hi in ah tua a tumtum laitaka aman bang tum hiam cih leh ta, ta, da, da, ta, da. Tua tum hiathiat. Tua a tum hiathiat laitaka tua zukham a piangthak theih bel lo khat zuntha dingah inn nuai a tuaksuk pen tua siapa guitar tum a zak ciangah a lungsim no suah lua hi mai. Tua teng pana a ekthak ding teng, a dailen ding teng, a zunthak ding teng phawk nawn loin Damtaka tua guitar ngaihna lamah a neih pheiphei leh, a ngaih pheiphei leh siapa uh kikhia phung tung. Tua teng pana suahtakna khat maw, khamuanna khat ngah in tua tawh amah a piangthak hi zen ahi ve. Tua zahta siapa uk a kizang. Tun kei khawng bang pen a gen uh takte a dik lua lai hi zaw kai ve. Siapa uk bang ka laisai. A tentan piak lai bang. A kheltat a pau maw, a kihuau maw, a deih dan khat a mi om kei leh tua. Nidang lai pen tua Ceuhte mong tunga duster om ven maw, a phiatna. A tua thumang lo khawng, a khel pian khawng om leh lawmpan a duster tawh deih taka dingsa deng phei lian ahi ve. Ken bel deng nai sam lo in a hiang ciang thum bel kitan thei. Ciang bangzah kitan thei? Thum. Deng ta khauh mahmah. Topan zat taka zang amah pen Falam te a hiang Tedim pau siam taka siam maw. Ei laka tentan ong pia zel hi na, Bethel khawngah tentan a piak lai ko a kah kai ve, ang ko bang neu mahmah lai maw. Tua zahta Pasian mizat cih ding ahi ve. Nasia lua, thugen zo lua, ama nga mi kikhel, mi piangthak tam lua, ama tentan pen tu dong ciang mah a kizuizui lai ahi ve. Ahi zong, ahi zong. Tua siapa uk pen tawlkhat khit tak ciangah ong nungtolh bangci, ong nungtolh kha mawk in ah, a tawsawn ding thungetsak ding nei lo ahi tam thei lo. Zu ong dawn, zi kik khawng ong nei kawp. A tawpna Pasian in zang cih thatah a mite in zong zang nawn lo. A Falam gama ama khua a tung kik. A tawpna ah muat in si hi mai. A minthan lai nasia lua hi lel. A hiang vut a suak takteh a pualam tung lel ahi ve. Nidang in ah praise and worship i cih, hih phatna piakpiakna i cih pen i Kawlgamah ong luan mu pen kua? Na theih zaw leh. I gam ong luan mu pen kua? Hih phatna biakpiakna worship i cih pen kua ong luan mu? Kua hi ding a? Thei lo maw? Full Gospel te ci tei ve vua. Full Gospel te thangtawngte pawl i thei ngei hia? Thei ngei maw? Phadawm taktak hi. A tuate zang ngei sam phadawm taktak hi. Kawlgamah i praise and worship pen Full Gospel te hi pian hi. A hiang kei bel amau hi lo leuleu. Kei bel Mandalay a Happy Family kicite maw. Satan gol lel in taita cih bang pen siang kei leh amau hanga minthang ahi ve. Siamah nono in a zania kong keng leng zom pak hi leng. Praise and worship cih khawng a lak cih bang hi lo. I zatte worship a kila hi lo. Praise a kizang hi lo. Tel siam hia? Praise and worship la cih bang a tua mah hi lo. Satan gol lel in taita bang pen siamah nono in Sunday school naupangte la dinga a phuah ahi ve. Sunday school naupangte la dinga a khum ahi ve. Tua pen Happy Family dan a lam tawh a dian tawh bang tawh ong lah tawh vua le hoih kisa luan kisa sa in tua nupi papi in ah kilam vih ziahziah ahi ve. A taktak a phuah lai-a kua dinga phuah? Sunday school naupangte a dinga phuah. Kei nopna Happy Family te in ong luan mu. Tua takte Full Gospel te ci mai ni tu khangah. Tun bel i tatzia i paizia pen kua ding hiam khat kiluan mu ding hi ta. Ko zong ka luan mu tam mahmah ta hi ve. Ong kiphat pak leng. Nipi ni sima hun zang ding pusta suang maw. Nidang pen crusade a kineih tak ciangah pusta khawng kisuang pan ahi ve Facebook ah. I lo siam hia? A hiang tun Facebook ah Nipi ni sun hun zang ding nangawn bangci kisuang ta. Tua bang bel kei pat hi a ci kai ve. Grace pawlpi ka diu ciang ka pat uh hi a ci kai ve. Tua ma pen crusade bawl ciang bek pusta a kisuang ahi. Ka gen nopna Facebook ah ka cihna. I lo siam hia? Tua ei a hi dan pusta te hi lo kei cih. Tua hia leh lampi nua te hi lo kei gen pen. Kei gen pen. Tua Nipi ni sun hun zang ding ciang tun online tu leng tu kal The City a kuan hun zang ding ci khawm hi ven maw. Tua dan a pusta suan pen ko pat hi a ci kai ve. Ko pat ma a pan kha ma le lah ong gen kik un la. Ko zong kituh khu mahmah ta. Ko bang pulpit tung tu nawn lo. A nuai a tu zihziah. Tua ka tut zihziah uh bang pen ka veng ka pam vuate i bangin ong tuh khu kei. Inah sike khaite zong amau tutna tung koih nawn lo uh hi. A nuai koih hi, etlawm zaw hi kici kei ta hi ve. Ko zong ka luan muhna tam mahmah ta. Tua dan mah a tun zong praise and worship i pen hiah ong kiluan mu. Tua le i Kawlgam ah hong luan mu pen tua tegel ci pong ni. Hih i leitung bup ah hong luan mu pen en leuleu leng tu in ah Planet Shaka te khawng ahi ve, Bethel Mix khawng ahi ve. A yang tua Planet Shaka te ma a, a masa penpen in Hillsong ahi ve. I za ngeite hia? Lungdam mah sing tua za ngei. Hillsong. I lo siam hia le? A yang, nen gige vo tun. Hillsong te a dawk nawn na? Dawk nawn lo mate. Planet Shaka zong dawk lai sam, a yang nidang za hi nawn lo ahi ve. Tun pen kua khawng dawk hiam cih leh, ci mai leng Bethel te dawk penpen maw, tua tak Bethel te dawk penpen. Tua le America gam lam ah, ci mai leng mega church pi te dawk ahi ve. Joel Osteen te, Steven Furtick te dawk cih dan maw. In ka gen nopna zawk ah, ka gen nopna zawk ah, Hillsong te pen tun nidang za a dawk nawn lo. A hang tampi tak om inteh, i lo siam na? Planet Shaka te khawng a hang tampi tak om inteh, a yang kei ci ngaihsut pong ah e. Khat veivei takteh a mi ka khelh kei a leh, hih amau worship makaite ngiat khawngin zong bang ci bombi khawng tom liang a mate, amau bel a lungsim siangtho na poi nam lo ci ni maw. A kei a Zomi, a Zomi ngeina lua kei tam bel thei khang in a ka muhna a nauh ciah lo ai tam bel thei lo. Pulpit tung kaw tua praise and worship makaihna khawng mate, bombi tom lua, sotsia khawng bek tawh ding ziau ci khawng, bilbah khawng bah, i telsiam pasal pipi. Tua dante khawng a leitung kizep dan tampi tak hong lut luat man hi ding hiam cih pen kei muhna hi phot e. Khat. Tua ciangin ah Hillsong te i founder pipa bang pen, Hillsong te i founder pipa bang pen numei tawh hong min siam aw. Numei tawh hong min dai. Numei kizuakna sai-ah va lut ahi ve. Tua khawng na kimih, tua teng pan ah ci mai leng hong min dai. Tua teng pan ah tua Hillsong te i worship makai siam mahmah nu na thei uh hia min? Darlene Church kici in ah, a mel zong hoih mahmah maw. Tua nute pawl tawh amau hong kikhen uh ahi ve. Tua ci Hillsong bang pen a min hong bei pianpian ta e. Bei pianpian kei a bei ta hi mai, kiza khol nawn lo ci ni maw. Gen nopna a bang hiam cih leh, lawhcing mahmah ngei hi napi in, ahi na leh vut a suahkhak vua le bel Topan hem ahi ve. I tel hia? Pasian in Saul pen Israel mite ngetna tungtawn ah a teel ngiat ahi ve. Zangto ci ni mate. A yang hazatna, David khawng lehdona, ama sep loh ding siampite nasep khawng hong sem kha, gan khawng go a, biakpiakna khawng bawl takteh, lawmpa pen a kuang seuso mei am ding kim lai bang suak ziau, vut, a tawpna kihemkhia hi mai ahi ve. I tel siam hia? Tua hi tak ciangin na nuntakna, ka nuntakna ah tuni in ah a am sinsen mei am na hih ding a thupi hi in, ahi na leh vut na suahkhak a ahi a leh hong kihemkhia ding hi cih pen i phawk ding pen na na thupi peuhmah. Ok. A am pai ta ni maw? I za nuam hia? A am. Mei am ci vo leh. Bang am? Bang am? Mei am. Hih mei am thu i gen ding bang ka ngaihsut takteh, a thupit dan ka ngaihsut tak ciang maw numang, hong haza liang kai ve. Thupi peuhmah hi e. Ok. Vutsuakte koi ah? A sung pan maw, a pua ah? Hih a sung a tungsa pen koi lai mun a kipai? A pua ah. I tel siam hia? I tel siam hia? Tua ciang hoih tak ngai. CK Khai zong pen bang hun a vutsuak ding ka hiam cih leh, kiminthangsak a numei khawng ut ut da luppih a, ahi na leh kuaman hong thei kei ta ciang numei khawng ut bang a ka luppih khak a, sum le pai khawng tawh kong buai khak a, ahi ciang vutsuak dingin kuaman hong zang nuam, hong sam nuam nawn lo ding ahi ve. Tel maw, tel lo? I tel siam hia? Tua ciang ahi vut ka suah ding pen. Tua hi ciang a dinmun ka tun nadingin, ken kah lei tampi tak na na sik to, zawnna, ngauna, simmawhna, nuainetna tampi tak na thuak to. Tua khit tak ciang hih dinmun tung pan ahi na leh, hih dinmun tungsa pen tuni in ah minute 3 minute 4 feeling khat ding tawh, numei khat tawh maw, pang khat tawh maw, min sia pak ziau leng pen leilak bangci ding, kidenna kik ding. Tua lei la kidenna kik ding, a pat pan bangci kul ding, kahto kik kul ding. Ahi hanga i kahto kik phial ahi zonga pen meima a neisa khin limlim hi tai tak cianga min nidanga ong duh, ong deih, ong lunggulh, ong thangah zah ong ngah zo nawn lo dei ve. Tua veve ding pen, tua kahtohna muna kahtoh kik ding khawng pen ken a ngapa ngap nawn lo. Tua hi cianga no zong thungetpih ding, kei zong tua ka dinna mun pana numei khat tawh, sum le pai tawh, panmun khat peuhpeuh tawh leilak ka kiden nading pen kei ut ngiat lo ka hi ve. I dosiam hia le, genopna bang a sung tungsa pen a pualamah vut pen, vut a suahna ka ahih leh a vut pen kiluak inah a pualamah a kipaih dan mah a, na nuntakna ka nuntakna pen Topa huang sung tungsa pen a pualam a tung kik lawmlawm lo dinginah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Khut beng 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 beng, bet citaka beng, bet citaka beng beng beng. Nai 2 sat khin ahi na. Nai 2 le lang, nai 2 le mi 40 kim khawk tak cianginah na khat ne pan ni maw? Ua, i nana pen. Bang pen? Na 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 pen. Bang pen? Na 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 na. A am a pai ni maw le bang a pai ding? Ok. Tun. Hih kong gen ding ka ngaklah mahmah pen. Am maw am lo? Vutte bek koi a kipaipih? Kipai ci vo. A pua bang ci? A pua bang ci? Mei am pen mong hung ci vo. Kipai lo in maw? Kuang sung kikoih in maw? Tua teng pen maw? Siangthona mun a kilut pia in khut beng sese. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga vut na suah kei a, na ap sinsen nak a le na dinmun pen a huang sung pana siangthona mun a lut kha ni khut beng. Halleluiah. Tua hi tak cianga Pasian thupha tawh kiphat cih bang hi lo. Tuni dong ciang sum le pai ah, panmun ah, numei ah puk het lo a, am siuseu kaih tak cianga kei ka omna mun pen siangthona mun hi inah no kianga hong pusuak pak kai ve. Nong muh theih ding vua. Tun crusade man le kei na tum kik ding hi se hi ve. Khut beng siasia. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga a no teng kong vei luat manang pusuak pak kai ve. Bang hang? A hang kong gen dia. Ci vo. Khan gen ding aw. Thak ngah dan en vo. Hih a am om maw om lo? Am om maw om lo? Am om maw om lo? Cih zong hatah bawl na ding ahi na. Hih lai munah a amte koi kipaipih? Koi a kipaipih? I telsiam hiam? Na apna ka le a pualam maw sungtang semsem ding? Praise the Lord. Vut suak leng bel sungtang maw a puatang? A yang am le te koi lai mun lut kha ding? Halleluiah. Halleluiah. Tua tak cianga mah hung ci vo. Hih a am a sungah kilutpihna pen maw na thei nuam maw na a hang? Thei nuam maw, thei nuam lo? Kilutpih hi ven maw? Tua a kilutpih mei am pen maw? Zingsang cianga maw? Kipusuahpih in maw? Meihal tau a singkeute a kitawh kik nadinga meisah dang kisai nawn loin tua a amte tawh kitawh kuang hi ci hi ve. Tua hi tak ciangah na ap sinsen nak a ahih leh nang hanga mi kitawh kuang ding ahi ve. Khut beng, halleluiah. Halleluiah. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Praise the Lord. Tua hi ciangah 2019 kuma kei hong pai in a hong tawh kuang ka hi ve. Tua kikalah sia zong hong pai sam, COVID-19 tawh bangteng tawh na mit kik naih ciang vua. Tutung kei hong pai leuleu, hong tawh kuang kik. Koi pan hong pai ka hia? Kawlpi pan ahi na. Tahan pan ci bang ahi na. Kong paina pen koi lai mun pan? Siangthona mun pan. Cih dan hi. No bel hiah a pualamah keu geigai e. Pamangte khawng bang keu lua kisa, it nangawn kuang dektak hi ta. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Praise the Lord. Tua hi tak ciang hih lai munah siangthona mun pana a amte a kilakkhiat kik tak ciang a kipai ding hi lo zaw in mah hung ci vo. A kuang nai lote a tawh kuang dingah a kizang ahi ve. Tua hi ciangah na nuntakna pen maw hung ci vo. Mi a mitsaka tui a buak dingte hi lo in ah, a kuang nai lote a tawh kuang ding. Praise the Lord. Tua cianga Pa Mangte, Pa Mungte khawng pen tutung bang pen na zu, na za, na tuibuk, na khaini sahdahte uh na khawl sinsen peuh le uh teh, tutung a tentan hong kah man lo na upapihte uh pawlkhat khamtheih guihtheih khawng a kihet lo pawlkhat bangin, Pa Mangte, Pa Mungte uh a kikhel de pam mite, guai bang le bang hileh kei dong si kei kha ing pai kik tak ciangin ah, tentan kah leng hoih in teh ci dingin tua cianga kei ing pai kik dingin tua teng pana, ui, Pa Mungte, Pa Mang kikhel sa mi pen ei zong tentan va kah dih ni ci dingin amau zong bang ci ding, hong kah dingin hong kikhel ding. Tua pen a taktak hileh kei tawh a kuang hi lo no hi zaw nei ve vua. Ei pen tentan kah cih taka kah, an nek cih taka an ne inah, a kah le a kah lo kilamdang mel lo ve. I lo siam hia? Ei na am mel lo in i kim i pamate tawh kuang zo mel lo ve. Tua ciangah i crusade buabuah na sum bei maimai e, bangmah kikhel ngap la om lo ci nuam zaw mah lai ve. A taktak le no na ki-amsak, na kitawh kuang zo lo ve. Kei a bel meisah sai kai ve. No le no bang ci ding, na ki-amsak ziahziah ding. Tua a thupi ahi ve. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tua i ciangah mei-am pen a sunglam maw pualam? A vut pen sunglam maw pualam? Am leng pualam maw sunglam? A sung lut kha maw lut kha lo? Lut kha maw lut kha lo? A kuate? A kuate? Ko na am viuviau kaih ciang ua a sungah a kilut khiukheu ahi ve. A kisap cianga a tawhkuang dinga, siapa crusade bawl ding pai o ci, aw le ci, va pai va tawhkuang. Man lut tum leuleu. A sung nuam lua hi ven, bang hang kong gen dia? Na za nuam uh hia? Siangthona mun ah maw? Siangthona mun ah maw? Minam 12te etsakna ah a kibawl anlum. Mangbuh lim mahmah anlum om ahi ve. Anlum koi ah om? Siangthona mun ah. Tua pen siampite in siangthona mun lutin ne zel ahi ve. Tua anlum pen a ne dingte i bawl maw, midangte bawl? Tel maw tel lo? Tua mei-am a kipaipihna siangthona munah bang om ahi ta? Anlum. Amau bawl maw, midangte bawl? Israel minam dangte in ah amau minam etsakna 12 moh pheng koih, tua pen siampite in ah siangthona munah lut kheukheu in ah ne ahi ve. Tua ci siangthona mun pen maw hu ci vo. Sep loh bawl loh thupha a kine kha hi zen ahi ve. Tel maw tel lo? Tua tak ciangah Pasian thupha tawh khualzin gamvak crusade khawng bawl i pai takteh Topa nasepna tungtawna na phone hong pia o ka cih ngei lohpi ken. Na suai khi bilbahte hong pia vo ken ci ngei lo ka hi ve. Siapa aw, thungetsak o maw ci, aw le ci, ngetsak. Lungdam lua, a bilbah suah hong pia. Siapa aw, ka pasal kikhel den khaicing tuh nuam ing ei, suai khi. Siapa aw, teng nga kong piak sawm hi na, a teng nga la sum nei pak keng in ah ka zungbulh na na puaksak mai o maw ci, zungbulh hong pia in numei khat in. Tua hong zungbulh piak pen hia ka bulh leh neu deuh gol lua ka khut. Hia bulh in kei ta lo, hia ka bulh leh gol lua kikol gawp kei kha leh la, hia ka bulh leh hoih bek lian. Hong pia pen numei hi in, nungak a om siuhseuh khat hi na. Mingala sawngpuai ci ahi lo hang, ken suai kham le ngunte ngen lo ka hi ve. Laitui khawng a crusade bawl dinga hong sam. Ka ciah ding ni zan khawnga nupite kigual kei, thungetsak ding deih kei, thupha pia thungetsak kei, nupi khat bang suai khi hong pia kei, bilbah hong pia kei, nu aw bang ding ahi teng pia na hiam ci. Siapa aw, inn khat deih lo mahmah ing in ah, inn ka neih zawh nading ci. Kei zong hai sam lo. Huai ham sam lo, kei zong a khangval a. Nu aw, tua le nong piak kham le ngunte ken nang hong pia kik hi ning in. Hih zuak leng bangzah khawng ding ka cih leh, siapa aw, suaizi zong kiam ta e, teng 30 val man kente ci. Aw hi maw, nu lungdam ei, tua le hih nong piak suai pen ken nang hong pia kik hi ning in. Hih zuak in la inn lam kipan leteh a khuam teng lei zo ding na hih man nu aw, ken nang hong pia kik ning ci ka hi ve. Aman hi lo siapa, nang inn na ciahpih loh phamawh hong ci ahi ve. Teng 30 val man suai khi khawng pen Laitui pana a ngah hi mawk ka hi ve. Suai i deih leh suai Saitan ah i pai ding ahi ve. Muko ah i pai ding ahi ve. A yang kei a deihna ka leh Laitui ah zong suai om hi lel ahi ve. Hong haza kei un la khut beng lel sin vua. Siangthona munah bang om ahi a, sep lo, bawl lo, thupha. Levi mite in lo cing maw cing lo? Ngaihsak, buh an maw an lo? Buh cil maw cil lo? A yang huansa emsa pen ol lo taka nek dinga siangthona munah kikoih maw kikoih lo? Tua hi tak ciang siangthona mun na tun nak ahih leh na sep na bawl thupha zong ngah ding, na sep na bawl velh loh thupha zong bangci ding, ngah ding. Tua tak ciangah no a huang kim khawng tua singlamteh kim khawnga kilehleh no ut maw? Tun no a pen pamangte a khawng pen hi a singlamteh gupkhiatna ngah no meh tak ciangah a singlamteh lawngvat, tak ciangah khaini duh in pusuak saisai. Hong lut tum suak lel vo nuam zaw ei, khut beng vo, khut beng, khut beng, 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 beng. Halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Halleluiah. Phamungate khawng dong tua dan mah ei ve. Tentan kah sung ei hi mah ei, Bawipa cu a ṭha a lawm. Lawng maw lawng lo? Lawng maw lawng lo? Kiap maw kiap lo? Tentan manta bang le bang hileh koi maw tawnli pusuak. Ei a pen singlamteh kim a kivial ve tawpna bangci pusuak. Kei a bel bangci luttum. Khatvei ci ko siangthona mun a tung zel. Siangthona mun hi lo, siangtho penna mun a kitung zel ahi ve. Ka omna bel koi lai mun? Siangthona mun. Siangthona munah mohphengte om maw om lo? Amau sepsa maw mi sepsa? Halleluiah. Halleluiah. Tuni zingsang kong gensa, hih siangthona mun pen tungkhu nei maw nei lo? Nei maw nei lo? Guahzu leh, guahzu leh a sung ni a sat hang. I tel siam hia? Tun no pamung pamangte a kawm a peuh nei a, ahi kim bek nuamsa e. Tua ciang hih a huangin umna a nei nai na. Umna nei maw nei nai lo? A tung pana nisa thuak maw thuak lo? Guahzu thuak maw thuak lo? Tua kawma nuntakna uh nuamsa lua maw? Hong luttum un nuam zaw lai hi, khut beng. Halleluiah. Halleluiah. Sem kaikai, bawl kaikai a nungta, tua ciang tawh Topan a khawl ding deih lo. Praise the Lord. Tua tikheng vala nisa guahzute thuak kha lo a, a sungah mite sepsa bawlsa a laisai guai. I gen ding tam lua hi mai. Sep loh bawl loh thupha. Ka nuih bang za liang. Ka tunote khat uh dam lo. Khua mial ta. Kivak thei lo. Siamanu, siama kha nopi, siamanu, ka naunu, tua bang, tua bang, tua bang, ci ve aw, ci. Aw hi maw, thabei lua i tam maw, nisat tawh. Aktui khong na le zo, aktui na na pe ve vua, ci. En la ak khoi lo. Sai hong ding ci leng la, zan khua mial ta, tua dan mah gingging i cia kivak khia thei lo. Tua i cianga, aktui na pia un ci ve, ci. Tua na ging leuleu ai cia kivak khia thei lo. A tawpna ah ka naupau nu in, nu, ken maw, aktui omna sei ci ve. A cika en aktui lei a nang aktui omna sei maw ka ci le. Hi lo nu, i vok buk ngei a maw, ak hong tui hi ven ci. A kua ak maw ci, i vengte ak hi taw ci. Tu nong tui zawh nih nih pai ta ci. Aw hi maw ci, en tang nih om. Aw, ko zong huang sung zat a sap ni khat tang khat. A sap la ziau. Lem peuhmah hi, kikaih lele. Kikaih peuhmah le. Ni khat hong zat man, tang bangzah, tang khat a sap. Kikaih lianlian, ama tang kikaih lianlian. Hia naungek dam lo tai ciangah aktui lam ahi huan ne. A zing ciah tua akpi la ka nunah innkongte kiangah, hih na va maw ci, hi kei ve aw. Inndomte kiangah na va maw ci, hi kei ve aw. Veilamate kiangah na va maw ci, hi kei. Taklamate kiangah hih na va maw ci, hi kei. Inn nungate a hi lo, inn mai-ate hi lo, sakate lo, khangate ahi kei nak leh ei a hi ziau lele. Khut beng! Sep lo bawl lo thupha. Halleluiah. A khong maw hoi, khawi tangtang kul lo hi e. Aktui khong zong maw lei tangtang kul lo. A tui kuanah i uang sung tui ziau le a sap tawh kici le lai ve. Sep lo, bawl lo duh pa. A tua innsak innkhang inn nung inn mai donga amah vai kei tak a kua hita. Ei a hita e tua lamkan lianga na va maw cihce kulna kul lo bang cycle hong tai hen lai accident leng si leng kikaih lo. Halleluiah. Topan aksa khawng tong vak nuam peuh le sep lo bawl lo ak khawng khawi tektek kulna kul lo. Kul sese lo. A sih kuana na uang sungah lut dinginah e ciah nuam nawn vet kei ziau lel le na vai ziau lel le. Na innsung khawng ong lut liana le a nawn buk khawng ong pulsuk le a man hi ziau. Kine kha hi mai. Ka nungzui maw le ka nuihnuih hang. Ka nuihnuih hang. Ahi mah ahi hi. Sep lo. Bawl lo. Thupha. Khut beng ziazia bet citaka beng beng beng. Halleluiah. Siangthona munah mei-am kipaipih maw kipaipih lo? Ei zong am sinsen leng koi lai mun kitunpih ding? Koi lai mun kitunpih ding? Siangthona munah ni a sa nawn na? Sa maw sa nawn lo? Guahzua thuak lai na? A yak an ngawl maw ngawl lo? Tua an nek nangawn pen sep maw bawl maw mi sepsa teng. Tua hi tak ciah Topa maipha nang a ran ap sinsen nak a ahih leh nang sepsa nang bawlsa bek a nungta ding hi lo. Mi sepsa mi bawlsa mi hauhna khempeuh pen a zek ziahziah Topa nang hong koih thei hi zen ahi ve. Halleluiah. Pasian thupha tawh ka dam ding a thupi hi le inah 2025 dung ciang hiah ka silh ka ten ding ka bulh ding khempeuh pen hong leisak ding innkuan a tansi hi ta ahi ve. Mi hai lo ve, ei dana tu hi tiat inah an nene mi lususu ci lo inah mi amah pawtte. Ka ci no kong cina hi pah lo ve. No tua kong gen tak cianga numang ding beka tuattuat kha inah hi lo ahi. Ka gen nopna pen ci mi pawlkhat inah kha thusim a thei pawlkhat inah phone hopih zel ahi ve. Siapa, tukum sunga na crusade bawlna na zat ding puan bombi khempeuh ko innkuan inah hong leisak nung ei. Hong ci pen 2025 dong a om ahi Pasian thupha tawh. Ka damna ka le ka silh ka ten in tawh kei pen buai om lo. 2025 dong ciang hong leisak ding mi om. Gentehna inah Tedim khua vakin Kawlpi khua vakin ah hoihsa inah amau sum hong khak lakin zang khinta. A yang a puan khawng hoih ka sak a leh lah ka maingapte kia koi maw hing leisak si nua puan khat kisam beng aw bel ci thei veve. A yang puan silh nga bombi ten nga i cihte pawl pen sungten a kipan but dong cianga 2025 dong ciang kei a dinga sum kul lo. Kum sima tun mai kum bang ciang hong sam hi leute hi dante khawng hong silh nawn teng nawn lo ding ka hi ve. A yawng a kibate zong hi nawn lo ding ahi ve. Pasian thupha tawh hiah ciah leng hih bang pan a kipai ding hi ta hi sese le. Gennopna bang hiam cih leh sep loh bawl loh thupha. Gamdang pan ang kihopih amau gamdang a pai Pasian maipha ngah nuam. Halleluiah. Amah ngaihsutna bang om ahi a, siapa, ko i kong leisak, ko i kong vaihawmsak uh puan bombite na silhna tena Pasian thu na gen tak ciangin ah ko zong Pasian thu gena kingaihsun ung a ci ahi ve. Min tua bang ngaihsutna tawh hong pia uh ahi ve maw. Topa thupha ci ni, kipasakna zong hi kei. Nunga bang zong Malaysia pan khat in hong pia. Silh sagih hong khak. Puan silh sagih hong khak. A bombi pa lo. Kei zong aw, hihte Malaysia puan maw ci hi mah ei. Nang a puan khak mate he. A lemna siapa ci. Lem lua hoih lo mahmah ei. Malaysia puan pen hoih lo mahmah ahih manin bombi pen Kawla, Kawlgam khua bombite tawh silhkhawm leng pen kinak lawm het lo ding mate. Nong puan khak hoih lo mahmah ka cihna ahi aw. A bombi ngen hi lo ka hi aw. Malaysia puan hoih mahmah le Kawlgama bombite khong tengkhawm ding cih pen ka ngaihsut takteh nong puan khakte pen kong simmawhsakna tawh kibang kei inah ka lungnuam kei tak kei mate. Aman zong, "Oh, siapa, sorry ei, ken a telkhial ei zaw ing ei, bombi tawh kong khak ding hi mah ei mate, na kawng na mat bangzah a," ci. A ong ngen hi keng e, a lemtam ka cihna pong hi e. A tawmna ka kawng na mat teng bang teng bang teng kikhak inah tawmna ong tung ahi ve. Nung deuh a, nung deuh ciang kha li bang pai ta. India pan khan hopih. "Siapa, na liang na mat bangzah a, na ban na mat bangzah a, na gil bangzah a, kawng bangzah a," ci ong dongdong kei. A bang hiam ka cih leh, nang a ding khoh puan hoih mahmah nih Hong leisak nuam ing ci. Aw hi maw ci, kiteh ziah le kiteh zihziah. Tua bel zing ciang khat hong silh ding kai ve nipi ni cianga. Khat bel hong pua lo maw. Amah tua zahta van hoih khawng pen hih lamah nih nih puak kul lo na va dia khat zong kicing lua. Amah i silh nading, i silh nading a mun a mual a mite tu kisai e. I lo siam hia? Tak ve, tak ve. Ciam nai a ciam kha leuteh. Khopuan nih a sut in leisak nuam ing ci. Siapa lei bek hi lo maw. Khuisak ngiat. India kho a tam man mahmah ahi ve. Hong khak ahi ve. Pasian thupha tawh ka dam ding a thupi hi lel in ah, 2025 dong ciang i silh i ten ding pen hong leisak ding innkuan a tansi ahi ve. Pawlkhatte a dan a, hih ka puan maw, to ka sak dan tun ka neih zawh kum 8 hi ta ci. I lungsim sungah a to tei ha. Khatvei bang ka nu e, ka innkuan vua unau teng kaikhawm in hong pai sin vua ci. Aya ka ci uh leh, Tedim ah kum 200, kum 200 cin hia le? Kum 100 cin maw le? Kum 100 suak ve mate, ei a dia khang khat hi pan ci leng. Kum 100 cin pawi, Khup Topate kum 100 pawi pen, ai kum hi sua nga le, ci a hong dong. Ko zong tuat, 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 ka lei sei bang ai tam maw, leiba khong nei a, tua leibat khong pen, tua ni tua khang kila pen, a met tua bang tua, tua za tung ding in a, patang ten hong pe nai lo hi ci khoi kha leh ci, ko zong ngaihsun e tuatsak ke, tua, tua, na top, top, oh, tuni tu sa hi nu, ai vai om a, ka ci le, oh, hi maw, tua leh, hi ka nik nei zaw kum 10 val ta ei, ci lo di maw. Kikai lo tak ai. Khuak tui liang a i tuatsak leh, lawmnu nik nei zaw kum 10 val ta. Pasian thupha tawh hoih ka sak luatte, aina leh, a sia vet lote leh ka nun aw phal vet lote pen, kum 1 khit tak ciangah dong ka silh veve om lai hi bek ahi ve. Tua hi kei nak leh Pasian thupha tawh kum simah i silh i ten ding pen, a thak i khiat nading pen Topan a mite hong pia ahi ve. A kiphat cih bang hi lo. Tua leh, na mai vua CK Khai in tua kong gengen teng thupha ci ni. Aina, tua leh na mai vua dikding CK Khai mah e. Zu khong khamkham dingin, aina leh, numei tawh min dai ei. Khalkha, numei sagih nau paisak ei. Zu dawn ei, zate pei. Tahan ah, zukham in ah, puanten tawh kileh ei, khong kici leh. Tua dante ka ngah tam? Min hong pe dia, hong pe dek lo ding. Ka ap mana min piakta kong sa ahi ve. Mani sa hia? Tun hong siang gen ning ei aw. Nunga ka thugenna na ngai khau tam Leipi ah? Na ngai nau na? Leipi Tuiphum bawlpi ah Nipi ni suna ka zat pen. Ngai nai lo maw? Satan hong guksak thum ka cih maw? Tua lai zong gen ning in ah, naupangno numei khat i a nu le pate bengsuai a maw, a naunote a kepna, tua thu ka genna ahi ve. Tun tua nu i, tun tua nu bang pen min hehpih luai tak cianga, tun mun thum pan, Siapa amah tawh kiho nuam si nge, huh nuam si nge ci-a, America bek pan a huh nuam, a panpih nuam hong phur ziahziah hi ta hi ve. I telsiam hia? Hong phur ziahziah. Ken ka deihsak lohna hi lo. Ka dawnna hi-a hong genkhia mai leng. A nu a pate ka kan tak cianga a bengsuai uh khawl nai lo ci. Ken gen lel. Na huh nop uh lungdam ing. Na huh nop vua ahih leh a kikalah kei a sia si ngei om hi keng. Nik leisak un, puan leisak un. A nu a paten a phala le Kawl khawng a sam ni-in a sangkahna sponsor un maw. Tua lo a sum tanga, a buh tanga na khak mawk vua ahih leh a nu a paten bengsuai lai hi mawk in ah, hih pen a tanu in ngah kha lo, a taten ngah kha lo, a nu a pate bengzatna bei deih manin tua pen deihsak king ci pah lian ka hi ve. Ka gen lo pah bang, na cihmawh taktak le maw, hong huh ding, hong panpih ding khawng pen mi pen omsa mai ve, bei het lo mai ve. A yang tun a huh ding innkuan nih innkuan thum bang om ta, ken huhsak ngam lo ka hi ve. Bang hang? A nu a pate ci ni ken tel lua. Tua tawh kibang ahi ve. Na am sinsen in la muanhuai peuhmah lel leteh Topan hong piak nop thupha pen ahi cipi ahi ve. Ahi na leh, ahi hang, hih pa peleng khaini ah, zu ah, zangin ciai hong cihna ka leh, Topa lam pan zong, a bang a man pe nuam peuhmah ding. I telsiam hia? Tua ciang na apna zahzah pen na thupha a tam ahi ve. Hih kong gen takte thupha bek a gen hi zenzen lo. A amte siangthona mun kilutpih hi ahi ve gen nop pen. A huh nuam om ang ken phal lo. Gen to zom leng. Ciang lo a ding a phone lei nading teng a kikhak ahi ve. Kei a hawh, kei Tedim ka pai lai, hong kawi kei in ah. Phone leisak o ci mawk ahih ciang a. Ken lah a phone zang thei lo ding cih tel la kei tak ciang leisak lo in ah, 30,000 khawng pia in ah, na deih khat peuh lei o ci in ah. Tuni tua ka video pen a mu American pan a Zomi Cinpi a kici nu Man Thuah a kici maw. Man Thuah page na mu ngei uh tam. Tua nu le pa lupkhap vai khawng gengen maw. Tuate hi. Tuate nupa in ah teng ngang khak ahi ve, ahi hang leisak nai lo maw. Teng ngang khak in ah. Tua le ken amau zong dong, ken zong dong pah. Tua teng ngang man leisak ding maw ka cih leh, siapa nang bang ci ngaihsutna hong ci. Ken kong siang gen in ah, kei lungsim siat man hi kei in, ciang lawh lian phone teng a man leisak leng maw. Amah ei dan a cing lo cih nungsang khat peuhpeuh in ah, tua CK Khai hong leisak pen hoih kei lua hi, kei a hoih zaw hi, kei a tawh kikhek nei na ci ziau leh a man hi ci kai ve. Zakte, a sanggamte mahmah in zong e. I telsiam hia? Ama khut sungah tung lo ding. A hoih lua leisak leng a man zang kha lo ding cih ken tel kai tak ciang a. A hoih na sak vua le bel teng nih, a tam pen teng thum kan man leisak kei ni. A dangte na nu na pate kiangah a sum na luai kik un ka cih leh, a Man Thuah ten zong, tua na gen bel ko zong ka ngaihsut khak uh ahih man mah siapa hong dong hi zaw ung. Teng nga kong khakna uh zong a teng nga man leisak pah ni ci hi tuan kei. A nang zong a ciang lo tawh kimu zel a, na piak tak ciang a zong lansei mawtaw sa bangmah a bei dih man in ah, tua a ding a kong ngaihsutsakna uh hi in ah. Tua leh phone pen teng nih man maw, teng nih val man maw na leisak in la, a dang teng nang i bophu ding ci ni hong ci ahi ve. I telsiam hia? A mi en a a kipia ding ahi ve. Ciang lo a ithuai mahmah zenzen hang, teng tul man phone khat leisak leng min, CK Khai in ciang lo a it dan maw, teng tul man phone leisak hi ven kici lo dingin, CK Khai hai dan kici lo ding ahi ve. Mah ni sa hia? Bang hang a mi tawh kituak a i gamtat kul hi ven. I telsiam hiam? Tua dan mah a, a amte pen a pualam kipaipih lo, a sunglam kipaipih, a sunglam ah hamphatna tampi tak om ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciang a, a thupha na deih a leh a thupha delh lo dingin nang na am ding e. Vut na suah leh koi lam man tung? A pua tung. Amte koi lam kilutpih? A sunglam ah. A sunglam ah bang om ahi a? Mohpheng. Kua bawl? Midangte bawl. Tua ciang siangthona mun hong lut dih ve vua guai, a nop dan. Nisa guahzu thuak sese lo. Ka lai sai a hatah mahmah khan gen lai leng. Taigiat ah upa khat crusade deih a hong sam inn ah hong pai. Hello siapa, crusade deih lua ung ei, nangmah lunggulh ung ei ci. Kei man nawn keng ei, mai kum lam ciang ci ni maw ci. Siapa, tu kum a ding ka gel un hehpihna thu nong khensak ve ci. Hehpihna tawng te lo sia mun a kiphasak hi keng, ka hun dim lo ta ci. Siapa aw, zan khat zan nih pah hi zong pia mai ve ci. Ka hun teng en in ah, ka tawlngak kal khat zan nih. Hih zan ning pia leng ahi ve ci. Ok, tua leh siapa, zan khat zong zan nih zong in ah, nang min tawh crusade bawl nuam ing ei ci. Ok, lungdam ei leh ci. Zan nih crusade a ding a kigen khin ta. Amah pen crusade bawl ding hong sam ahi ve. Zingsang tung amah pen bazar pai a, a zi van zuak ding meh honpi khat lei a hong bang kawm ahi ve. Kei zong ka khakkhiat tak ciang a kam tam ci mah. Nu e, na meh leite lim tuak si e. Hihte nang meh tam lei si ci a ka cih leh, hi ven siapa, ka veng vua ka zuak kik ding vua, ka zi zuak ding a ko sai neu khat bawl in ah ka zi zuak kik ding a ka tat hi e. Aw, tua leh khawng mahmah ci, hihte meh limte hi lo maw ka cih leh amah, nu e siapa, no hihte ne thei maw ci. Ne, ka lai siate ko lim a sa mahmah hi ung ei ci. Aw hi maw, tua leh siapa a vekin la lel ve, na zing meh ding uh ci. Aw le ngah lel e. Zingsang tungah crusade bawl ding a hong sam ahi ve. Ahi hang bang hong puak? Meh hong puak. Siangthona mun lut peuh leng mawk guai, crusade bawl a hong samte nangawnin meh hong puak hi ve. Hong haza kim lah khut beng pong sin vua. Lamdang peuh Topan vak piang vak hi zen ahi ve. Sep lo, bawl lo. Koi lai mun a kinga? Siangthona. Ei pen bang hanga tun sem kankan kei lai. A huang sungah kilehleh, singlamteh kim ding kilehleh, singlamteh kim a, amen, halleluiah, tentan man khin leh koima muam khat ci pusuak zel. Tua ciangah, ui, zik ciang tentan ci lut tum zel. Tentan man leh pusuak zel. Nipi ni, oi, chairman sem ding, lut tum zel. Kikhop man leh pusuak zel. A sung lut un. Ka gengen teng no a ding zong hi. Sia Pau Lian Mung in ban ka pai leh tengzam kikhak a cih lai khawng, a nunga tu a keyboard tuma a nung zui a a pai ka hiang um lo kai ve ken zong. Tengzaza kikhak cih bang hi thei ding maw? Kei dung a um lo pa hi. A hiang a um lo pa mah, praise the Lord, up loh ding zah khawpa Topan tun thupha hong pia hi ta hi ve. USA pai. Nitak khat phone hong pai. Hello, kei nong thei na, hong thei mai ngei, pasal khat hi ci ei. Hi e. No pasal numei aw bek pan thei lo maw le. Kithei e. Pasal hi le hello. Numei le hello. Papi le hello. Pite kai le hello. Na damdam hia siapa? Hello, siapa mai mang ei, bang pai om ai a? Siapa hawh pak ning ei ci. Aw, kihawh thei lua ei ci. Aw le siapa te tun hawh ning ei maw ci. Ei lo ve, hawh thei ci ciang zing a thai a e, tun bel kingah lo ve lawm ci. Hi lo siapa tun ken hun ngah ci. Ka laisai lawmpa na nai na en o ci. Siapa en khin ang hopih hi ngei ci. Nai khat sat hi ta ven, zingsa nai khat, zingsa nai khat hi ven. Ka laisai a bang vai maw ci, siapa kei tuni kong hawh kei le kingah lo ding, bang le bang hi le siapa kong hawh lo pha maw. Kei zing ciang company la i leng kei zan na sem ding in a kei pai thei nawn lo ding. Hong hawh pak o le ci, ihmut suah mahmah taka phone pai cia hawh ta. A tawpna hong lut lian le hong lut phei in a ka khe ah bok in kap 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 kap. A tua a kah pen a nu si maw a pa si maw cih la en thei lo. I hehnep ding nan thei lo he ken a nu si bang hi le, ui, Topan na nu a sih hangin a thupha hong pia ding ngei maw, tha ken aw cih thei e. A lawng mai nu a khen hi le zong, Topan la hoih dang pia ding hi aw, thanem ken aw cih thei e. A tua nusi lopi khawng en, na nu a sih hangin thanem ken aw peuh cih cih leng la. Lem lo ai tak ciang a, kap ai tak ciang kap saksak, kap saksak a. Hi ka ngaltak pan a khepek tung teng a a nap tui ta. A vek a baw zeizai. Kang zeizai kei. A tawpna ah, siapa ka lungkim ei, ciah ta ning ei. A kei nin buakna dustbin cih la hi lo. A tawpna a ciah ding tak ciang a, a ip sung pan a laidal khat la. Laidal khat la in a, tua laidal pen, heu siapa, hih na na kem aw ung ci. Zan kim zan khang a kiphong in kipiak pen love gift dollar 200 300 cih la hi lo. Laidal khat cih. Zawl lai kukusike cih la hi lo. Amah le pasal hi lailai. A bang ci tua le ama ciah khit ciang a kei zong heh simsim. Ka innteknu ka uma ngaina, khai, tua pa a yang hi, zan sapai a yang hi, tua zan kim zan kha a yang hi ci. Sei a wang ei, thu ngei ngei ka khe fung ka kap ka kap in a, a ka ling ciang hi laidal pawh hong pia song ei, ha? Ei, mutsuak kawmkal a ni le love gift hong pia, niangtui man hong pia, i deih man hi lo mah hi ven. A tu zan khing zan kha kiphong a, zan hak ngi ngei a kikoih a, hi laidal kipia cih le, ha? I mut hong ei ka cih le, ka uma ngain, na khawk sin aw khai ci. Ai a ci, hi mong piak ci, hi ve aw, tu laidal, hi ve aw, ka man nang sing he ci. Aman, khai na khawk sin, hi mong piak ci, hi ve aw, ai a ka ci le, um o sing ci, ai ma up lo ci, hi e ci, ai laidal ai ve ka ci le. Tua pen amah, check let mat ai ve. Ban pan a sum piakna lai ve, en tawh hong zang ngei vet lo i cia thei vet lo. Ken laidal ka sak pen, ka sanggam nun, phone set le, oh, hi pen khial khat aw ci. Hih pen love gift piakna check let mat hi ci. A bang maw a khialh ding ka cih leh, en ve hih lai munah, en lecin 1140 ki-acin, ko pawlpite nong crusade bawl a ka sapte uh za sum kan pia lo. A hau mahmah ten zong 100 kan pia lo. Tuni pan 1000 val hong pia cih pen a lai at khial hi taw ei. 140 hong hi kha taw ei, phone sen le o ci. Ken zong a tua bangte sen le kul lo ve, sen le kul lo ve, sen le kul lo ve. Tua bangte maw, khial lo le, khial lo, khial lo le. Topa na sem peuh se hi. Khat in at khial in te ci, ken bel a khial a bang poina om hiam i ta. Ka lungnuam sam lo, amah pen a min Khai Lun maw. Hello, Khai Lun. Zani a nung check le mat piak pen bangci a, a nambat khawng a kikhial kha bel om sam kei te mate. Aman zong, siapa om kei lua e, kong piak nop zah hong pia thei lo lai hi ngei. Kei maw, Malaysia nong pai lai-a CMF panin ah Nipi ni sun a na thungetna tungtawn a kei a piangthak hi in. Tua in kei khamtik uh theih limzat lua ka hih manin love gift kong pia nuam lua in ah ka lawmte kiangah, siapa Malaysia sum 500 pia nuam ing ka cih leh, kei pen khamtik uh theih zangzang khat ka hih manin ka lawmten na zuaupi hi, na zu nek nang hi ci-in hong pia nuam lo ci. Tua ka pianthak nin kong piak nop mahmah pen kong pia kha kei a, tu-in US ka tun takteh nang zong hong tung lian in ah, kei tun US ka tun zawh kha li bang pai pan in ah, na sem zong hoih taka sem zo nai lo in, ka kha khat sum tua ka ngah masak penpen kong piak hi siapa aw. Malaysia pan hong pia mawk leh Malaysia sum 500 hi in, Topan a sen sang zaw dinga dollar lamah na na khinsak ahi ve. Siangthona mun tung leng mong hung ci vo. Malaysia sum 500 zong pen dollar 1000 val a khikhek thei ahi ve. Hong ha zek keng la khut beng lo sin vo. Halleluiah. Tangval khat in hopih. Hello, sia si ke maw ci, hi mai ngei. Ka vak nang zui ve ci. Kei vak na sakol nung zui ding ci lai lo a. Nang sakol nung zui sa maw ci. Hong vak ko, hong zui siapa hong vak philang zui o ci. Ko la pai ding maw ka ci leh, zi a e ci. Kawl pan hong pai in America a zi khong nuam mahmah lel ni teh. Man kizaih nuam lel ni teh. Cih khong tawh. A taw ta ding sa di ve teh maw taw. Phamawh kei lawm, taw ling ei, hong pai kei ning ei. Siapa hong pai peuh ve, zi pai khawm ni ci. Taw ling ei, taw ling ei, pai zo kei ning ei ci. Siapa hong pai peuh ve, zi pai ni ka ci. Taw ling ei, lungdam ing ei, tua zi pai bel kham ing ei. Kawlpi pak pan hong zi ka pai pai hi ei. Ama tawpna, siapa hong pai peuh ve, kei tuni bek hun ngah hi veng. Music sai khawngah na deih a om leh lei leng a ci hi veng aw ci. Aw hi maw, man ing ei, pai ning ei leh ci. Man lan dan bel. Leng phei ziau. A mawtaw sung nangawn a lut phei mang hi ta. Leng phei mang. Tua leh music sai pai ta. Music sai tun tak ciangah, na deih peuhpeuh la o siapa ci. Deih peuhpeuh la o ci pen lem mahmah hi ve. Ahi na leh. Takpi e, zi khawng pai na. Siapa, 2000 man tungsiah hi kei leh mate. Ci khawng lem lo ahi. Tua lem lo bekin na deih bang la o ci. Pai phei, guitar khat la. Hi ka la dia ci. La o. Hoihsa maw ci, he hoihsa. A dang la lai o. Pai phei le la, mic khat la, aw, tua 19 bang kong pai lai ni thei uh hia, tua lai-a ka zat zel. Koran mic maw, hih lai ka zat pen. Lai ka zat pen. Tua la. Khat la lai o ci, keyboard khat la. Ka lai sai. A veka ka tuat leh a dollar a pen 4000, 5000 pha ta. Ei sum a uang gen leng. Tun lai-a bel 200 kim, 150 kim hi na, ei sum in a teng 70 kim suak ve. Teng 10, teng 10 kim suak ve. Ken zong a na pian, aman lungkim maw ci, lungkim ing ei. Aman a sum pia. Ka kikhen ding uh ciangah, siapa aw, khat hong thum nuam ing. Kawl na tun ciangin maw, kong piak nop luat man hi na, a senpi luat ci bang hi keng hi na, kong piak nop luat lawmlawm man hi na, siapa aw, na khat maw, Kawl na tun ciangin maw, ka pawlpi mite baih ciang maw, a nu le pate. Inn ah na ciah ciangin ah, ka nu ka pate tawh la kimu peuhmah lel ding na hih ciangin ah, nu le pate kiangah bel bangmah na na theisak se ken aw, hong ci. Aw le, aw le, hihte pawl vai ve ngei, na na kemsiam ni ngei. Kawl tung ta. A zing ciangah, i siapa America pan hong tung ci, pawlpi mite hong hawh ngeingai. Tua le, tua teng 70 vang man van hong leisak in, nu le pate hong tung. Nui, siapa nang hong tung ta maw, bang ci, America nuam hia ci, nuam mah ei ci. Oi maw, naupangpa tawh na kimu thei lo maw ci. Kimu lo cih ding a la van hong leisak. Kimu cih ding la na gengen hi ta. Aw, ka kimu tawh kibang mah ei. Na kha ei, kibang mah ei. Tua leh ken zong ka cih nang theuh ka hih cianga, no tu sung teng na kiho zelzel uh na ka cih leh, kiho lei la lawm uh nga a ci ei ve. Ai kiho lei la lawm maw? Sai a vang ei. Nung sai nang hopih ei. Nu, Pasian nasep nangin ah, sa nih ai ka sa sum ka zang nuamin, sa nih sung sum hong sa ko dong ei. Sum na na cil vo hong ci in. Pasian nasep nangin ka sum sa nih ai ka zang poh ci ve a, kua poh pe liang hiam ci. Kei zong, aw hi song maw, poi ta kei mah taw. A yang Topa sufa hi, sufa hi. Ama tate hi maw hi lo? Ama pai maw kei pai? Kei suah maw ama suah? Ken en maw aman en? Ken nawi pia maw aman nawi pia? Aman Malaysia sak paisak maw ken paisak? Hamsa liang aman na sem maw na sem lo? Tua tak ciang khasum sang maw sang lo? A san siang kha nih ai pen a nu kiang pai maw kei kiang pai? Ei lo siam hia? Tua hi ciang tanu tapa khong America ken li le nga nei khong cin na kicua se ken kei pai leng kei a hi lel hi. Khut beng. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangah mei-am bangin na am sinsen leteh koi lai munah kipaipih ding? Siangthona munah. Siangthona munah na kisem maw kisem nawn lo? Sep lo, bawl lo, thupha an lum kine ziahziah ve. Mi sepsa teng kine ziahziah ve. Halleluiah. I gen takteh a thupha bek na en ken. Aptak mah ei ci un. Vutsuahtak kei mah ei ci ding. Praise the Lord. Kua hi tuate khawng? I hong gen ngam teng ahi aw. I hong gen ngam lo a tam mahmah ahi ci pia om ahi. Pawlkhatte bang gen leng i nuih bang za liang. Nunga vak. Bangci? Vak. Na vana cim vak hai vak hi lo. Pawlpite vana vak. Na vana na meh lei ding khawng puansai khawng dingding ci khawng hi lo kei. Ei a bel zum kah ding khawng lampi gei a puan kizuak teng en in cycle kibung liang ci khawng. Khetul khawng lawt nena liang a sisan luang in a zum pai zo nawn lo in a khuan taitai cih bang hi lo. Vak. Pawlpi mite vana vak, mawtaw sung tuang. Pakhaipi. Hausa pakhaipi a kici hi na. Hello, sia si ke khai maw ci, hi mai ngei ci, nong awh man dia sia bang lut to ve ci. O, ko pawlpi mite vana thungen a pai hi na, ka man lah deuh pia nung ei pakhaipi ci. Ong awh to pak ve vua, bel man lah peuhmah nute, ken kong lamsap bel a keima khelhna hi na. A yang Topa deihna hinte, denin ka zih tawh, ka kivai teng uh tawh, ka kituah tawh te, Topa deihna hong hawh to pak un ci. Pakhaipi lungdam ei, inn zong kinai ei, kigamla kei, hong hawh kik nung aw ci. Aman, siapa hong hawh to, hong bang to pak peuh lel ve ci. A bang vai ei hial e, ko vai ei ve hong aw ci. Siapa aw, inn mun piak ding vai hi ve. Aw, hi mang pai. Tua leh, pakhaipi na, inn mun khat ka nei ci. Inn mun khat ka nei ci. Inn mun khat ka nei na. Yangon a Sia Sangpi ka pia ding hiam? Tedim a Sia Khai Suan a dam lai maw? Yangon a Sia Sangpi pia ding maw? Tedim a Sia Khai Suan pia ding maw? Tahan a mel hoih nuhnuh piupiu chechom momo lala papa tangval moi mikmek tangzuang si ke khai pia zaw ding maw ci. Ka ngaihsunsun uh ci. Sia Sangpi zong pia nuam. Sia Khai Suan zong pia nuam. Si ke khai zong pia nuam. A tawpna tawiteh bang hi le ung. Tawiteh bang hi le ung. Si ke khai pia zaw ni ci-in ka nupa un ah. Tawiteh bang hi le ung. Tawi lek zaw ahih cianga siapa ka inn mun uh hong pia nuam ung in. Nong sang zo ding hiam? I mang hi lo ahih cianga i mang kisa zaw ahi ve. Tua pen ka meltheih a hau mahmah inn mun a hawm ziahziah ten hong piak hileh lamdang ka sak nang om lo ahi ve. Midang ahi ve mah pen. Kitanauna cin vom cia zong om lo. Ko pawlpi mite zong hi lo. Ama pawlpi sungah zong siate piak theih ding nak tam lua. A kei leltak pen Kawl ah inn mun teng khat man hi lopi, teng nih man hi lopi. A teng za lom a man hi ven. No i bawng sung ngaihsun ve vua, inn mun kipia cih limlim zong a thu baih hi lopi. Aina leh inn mun a ngah khawm unau nangawn zong a kituh kikkikte, gam a kituhtuh kikte hi ve. A tua kim lai-ah inn mun khat hong pen nung, nong sang zo ding hiam hong cih cianga i cimulte tho ahi ve. Ka mang hiam bang hiam cih i lungsim bei liang ahi ve. Siapa aw, a lamdang na ngaihsun ken, nang zong inn mun nei kawikawi ci hong za ing. Zawngteh kong cihna hi kei, na tungah khaici a tuh nuam lua hi ung. Sianggen mahmah leng ka piak theih ding sia thum le li om hi, tuate sung panin ah Topa na tungah laphuah theihna, lasak theihna, khangno moi lai-a Topa hong zatna, na kivakna, thugen siamna, music a kipanna tuamtuamte, tua khaici pen ko i suan le khak ah a pian ding, a hong po ding deih lo mah bang tak cianga nang khaici mah deih pen a siapa aw hong tuh hi ung. Nang zong Tahan mun lai koi kim teng mun khawng zong nei zihziah khin ci zong hong za ung, ahi zongin na neih loh man hong pia hi kei ung. Na khaici, na thupha a deih lua khaici hong tuh hi ung siapa. Hong thum ung, hong sansak ta peuh in cia hong gen ngeungau ahih ciangah a tawpna ken zong anna lua in sang mai. Anna lua in bang ci? Sang. Ka lai sai a lai tung gelh lian mit a a phi. Itna tawh nasempa Pastor Cin Kim Khai tungah aina, ko innkuan nupa in ama tungah khaici ka tuhna un hih leitang ka pia uh hi. Letmat hong thu o le siapa ci. Letmat hong thusak taktak a bawl pen tawi a, inn lai tung letmat ka thu lian takte bel pasal to takpi ka khitui mal hong tak lian ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua ma kum 10 val deuh lai-in leibat thangbatna hau lua mahmah le ka sum met lak uh a met tam lua mahmah ahih manin meltheihte mah inn ah hong pai-in na sum met pai teng khempeuh uh le na inn mun uh kituak le na hih manin na na paikhia un. Na paikhiat kei vua le khuapih tuipih meltheih cih om lo. Hong man ding hi ung hong cih tak ciangin thukimna lai, inn ngah nading lai hi lo. Leibatna, thangbatna, a met a pung khempeuh aitanga inn hong kisutsakna pen ka lungkim mah hi ci-in inn lai tungah ka nu ta un khatvei saing thu ngei hi ung. Ka nu ahih leh aman Kawl lai sim thei lo ahih manin aman poisa lo takin ah aman letmat thu hi. A khut hi ci kaih ziau hi. Ken a laiteng ka sim sitset hi mawk ahih manin ka khitui maltakin inn tan ding ci-in letmat khatvei thu ngei hi ing. Tun Pa Khaipite bangkua sung panin inn tan ding ci hi lo, leitang kipia cih pen i khanga i ngaihsut ngam lo ahih manin, i manga zong i mat ngam lo ahih manin ah leitang hong pia ung ci-a hong sang ing cih letmat ka thu lian takteh ka khitui hong tak lian hi. Zial in ah Bonai Kual tawh hong hensak in hong pia hi. Um zo nai mahmah lo in ah mawtaw tung tuangin ka lawmpa in mawtaw hawl in ka lung la dam si la um zo lo in ah ka cimul teng tho, ka lu teng lian kei a, excite gawp kei in ah tua hong piak laital a puak nai kual lakhia in ah khatvei zal kik in ah a taktak mah hiam ci-in ah sim pahpah in mawtaw maipuk ah ka sim phatphat tak ciang ka khitui luang in ah lah ahi takpi mawk a, lah ahi takpi mawk a. Ute naute, a kiphat cih bang hi lo hi. Zu dawndawn za teptep numei tawh ut bang a paktat mi khat hi leng mi in a leitang hong pia tam? Pia dek lo ding ahi. Hih pa hoih lua hi lo. Mi lungkim nadinga thu zong ka gen theih lohpi, mi teng tawngtawng taitai haphap hi lai. A bang hang a hih bang thupha lianpi Topa in hong pia ai tam? Pasian muhna a ka ap siuseuna na na om kha ai ve. Tua man ken la ka phuak pah ve. Thupha tampi nong pia hi. Thupha tampi nong pia hi. Kum simin ka neihsa nong behlap hi. Hihte khong ken ka gen laitak kei a ding bekin tuat kei un. Nang Pasian a sem mi theih vet hong kipia mah lo ding maw ci ken. Hi lo, hi dek khuasua hi lo. Nang ngaihsut ding dan tektek a ken zong tuma kum bangzah hiam na ka ngaihsun. Malaysia, Singapore, USA pai ding khawng pen ken zong kei dinga kiseh thei lo ka hi ve. Mi a ding beka tuat ka hi ve. A yang Topa thupha tawh tun. Inn ah tawng a man lo liang inn ah Topa in khual hong zinsak ta hi. Halleluiah. Hihte kong gen takte thupha thupha bekin na na kaihsak kei ta peuh un. Aptak mah ei. Vut suak le ap suak pen koi thupi zaw mah a cih pen i khentel theih ding pen na na thupi mahmah ahi ve. Halleluiah. Vut na suah nak a le bel ap pualam a kipaipih ding. Na ap siuseu nak a le bel siangthona munah tua teng a kingah hi. Hong lutsuak ta peuh un Pa Mangte. Topan siangthona mun pan nau kha hong pia ding. I ne lote hong pia ding. A piang thei lonate a piang hi ei. Siangthona munah. Halleluiah. Australia pan khat in phone set. Hello, siapa, na man na ci. Man nai keng ei. Sun ciang hong pai, siapa, na man na ci. Man nai lo, ka nu zato paipih. Nitak ciang hong pai, siapa, na man na ci. Man nai lo, ka nu zato pan na ciahpih pan. Zingsang ciang hong pai, siapa, na man nai na ci. Siavuante kiang ka nu lak lai ngei, man nai lo. Siapa, tu na man nai na ci. An ne lai uh ngei, man nai lo. Amah zong heh tai lo dia, ei Sihzangte mah e. Heh tai lo dia. A siapa, en nang sum hong khak ding hi zezen ah hong mai lai cih bang ci. A tua dan maw e, man e dek kha suai. I am free. Man e, man e, man e. Bang vai a ka cih leh, na Late 138 tang 6na, bang a tua la? Bang a tua? Late 138 tang 6na bang la a? Ei bang lo ta ko teng i ai na leh. La khua thulu thei ding na thei uh hia? Tua si ke khai la bang a leh wa, mi kilo ta na cih pen peuh ci hai lo ding. Jesu hih bang pen min, a Jesu a thei den. Mi kilote bawlsiat thuak na a cih tawh. Na cih, ute naute tunin i khutte lamto in ah. Worship makaite hong pai un la, mi kilote in a ci hong sa un peuh ci maw? Maw, khei hai. Tua na la Late 138 tang 6na, ka ngaih tak ciangin ah, tang 1na ah. Ai na leh, khat tang sawl bang hei lungleng khua nga in na lawm itte in hong taisan zong le, Jesu'n hong nusia lo. Tua la in ka nuntakna thang dim lua ci amah pen a lawmpa in a nusia kha suak veng maw, dam pipi a. Na a sak mahmah laitak a tua la na lawm na piangthak ahih tak ciang a, lungdam lua ngei siapa aw, ka lungdamna bek tawh khawl nuam keng. Mawtaw bel hong leisak zo kei ning in ah, inn zong leisak zo kei hang, na kisap bang hiam hong ci kei zong, ka kisap bel zi hi in a hang lei theih kei ei. Tua le siapa bang kisap na hia ci, ka kisap zong thei pak kei sing ci. Mawtaw ci leng la om khin sam, inn ci leng zong la lemlel. Bang kisam a man, tua le cycle hoih nei khin maw siapa ci. Aw, cycle 125 khat bel nei kai ve ka ci le. Aw, nang siapa, 125 bel lemsam kei a siapa, 125 hoih zaw khat na na zong ve ci. Aw, teng bangzah a man na na zong ning a ka ci le. Na deih dia thupi hi ei ci. Aw, lem ei tua. Kawlpi tung ta, Tahan pan a, Tahan pan a cycle sai khempeuh pai ta. Cycle sai lut ta, cycle sai khempeuh in. Oh, hello, sia ye. ဘယ်ဘီးထဲကနေ ရွေးမှာလဲ။ India ဘီးလား၊ Thai ဘီးလား။ India maw, bang ဘီး maw, la ding na koi pen deih na ci amah hong dong kei. India သည်၊ Thai သည် နားမလည်ဘူး၊ ဘယ်ဟာ ဈေးအများဆုံးလဲ။ A nop dan bel. Amah zi pai veve khong pen tua dan khong lem mai ve. Ai na le. Ei a pen zi pai na puan bang hoih sa lua khong ni, hoih lua mete. Koi a man en phot dih ni. A man khong en in a tawpna ah, a man pen, a man 40,000 khawng a lamet pen, 190,000 thei. Teng khat tawh sawm. Si ni ngei liang. Van man tam lua si sawm liang. Tua bel cing pek kote ci ahi aw. Si ni ngei hi liang. Ei a pen tua ai lo pi maw tawh. Zi pai hi na. Nu Cing hih nikte bangzah man a cia 2500, nui 2500 cih lawmlawm. Koi tawm khat lawm, ei hong leilei bawt, phangpia bawt koi tawm khat pen khia maw ci. Aw, tu le 2400 in la ve ci. A ci zen cia 2400 cih bang nang zong san tawm khiam lai deuh ci. A bangzah deih na hia ci. 250 ci na. Min 2000 vala zuakin nang 250 dek hi lai. Phadawm lai, a saite a sih bup lo phadawm lai. Ei a pen tua dan ahi, ahi na. Zi pai, nuei ko cin nei fellowship min tawh maw, nute ni le sa pen om in maw, nikten 20 bang ong lei ding hi ung ei kui, ong khiam sa maw ci khong pen ei ai ve. Kei bel tua hi lo. ဘယ်ဟာဈေး အများဆုံးလဲ။ A nop dan cu. San Myo pai suk. San Myo ah pai. San Myo Mizo ten ong thei ahih cianga, "Hello, ဆရာ CK, ဒီမှာ လာကြပါ ဆရာ, ဒီမှာ ဘီးကို အားပေးပါ နော် ဆရာ, ဒီမှာ India ဘီး နော် 2019 model, ဒါ 2020 model, ဒါ 17 model, 16 model, ဒါကတော့ အခုခေတ်မှာဆို တကယ် ဈေးကောင်းတယ်, ပြီးတော့ စီးလို့ လည်း ကောင်းတယ်, engine လည်း မိုက်တယ်, ဟိုမှာ မိုက်တဲ့ ပင် 2025 kum lai model te ဆရာပါ, nang tawh kilawm lo ding" ci. 2027 te thei keng, koi tam man pen hiam? A nop dan. Koi tam man pen hiam? Tua le pai suk in ah tua Kajiwan lutna maw, tua kheng suk deuh leng vei lama Mizote sai ah ka lut leh Yamaha cycle khat na na om. Bangzah man a ka cih leh teng 45 ci. Nan song dong ciang pai, tua zah a man om lo tua laitaka. Kei zong hopih kik. Teng 45 man khat mu ing ei ci. Siapa nang hoihsa maw ci, hoihsa ing ei. Hoihsa takpi maw ci, hoihsa ing ei. Aw, hoih na sak takin ah nang hoih na sak nak leh lei ni ei. Tua leh sum khak ning aw ci. A den ciang hopih leuleu. Na cycle lei nang teng 45 ong khak ing in ah, siapa na niangtui man ding teng 5 ong khak ing in ah, kigawm in teng 50 ong khak ing ei ci. Cycle man bangzah? Teng 45. Niangtui man bangzah? Teng 5. Tua tak ciang niangtui man khong nong piak bawl leh niangtui 100, 300. I ciak koi 200, 500 khong ci lo ding. Lo siam ya. Teng bangzah? Teng 5. I lo siam ya. Kha cia a thu pai sia, a thu pai sia. Ok, i cim khak le cihna hi. Na niangtui man ding teng 5. Teng su teng 5. Teng bangzah kigawm a? Bah na pai suk tho. Kei zong cia to. Teng 45 man cycle lei. Gin tuang hat taka pai to cia to in. Teng 45 man cycle lei in ah fuse a thu lian in ken lei het lo hi ngei. Lei het lo ken. Kei hai lo ve. Teng 50 i ven maw? Teng 50 i ven maw? Teng 50 i ven maw? Teng 5 pen maw? 11 a khia maw? Bangzah cian lai? 45. Aina le teng 10 val man deuh khat cycle khat lei maw? A dang teng 30 kim teng ban a koih hi ziau. A kei hai lo ve. Takpi e. Tua teng 50 kim man cycle khat tuang leng i gil vah ci bang om na. Ka cycle maw, teng 50 man hin maw, i gilkial ciang maw, liak leng khum ci bang om na. Om maw om lo? Om maw om lo? Ka cycle maw, teng 50 man hin maw, i tuan laitak maw, tangsiak bei ci bang om na. Om maw om lo? Om maw om lo? Tua teng 50 man cycle i tuan nang i mel khong ni tua bang hau na. Thupi vet lo. I lo siam na, kei hai lo. Teng 10 kim man khat cycle khat lei ziau. Teng 30 kim man ban a koih ziau. A mai kal tak cianga khua khat a crusade bawl ding kisam. Love gift teng 20 maw teng 30 maw kipia, tua teng ban a koih. Teng 50 kim pha ta. A mai kal tak cianga crusade bawl ding kisam, kei bawl ding kisam, 20 maw 30 maw kipia, tua teng ban a koih. A tawpna 70 bang pha ta. Aina le Siunau ah inn mun zong, inn mun teng 90 mante, teng 70 a sumsiana lei. Ken teng 20, teng 30 ka neih leh inn mun suah mengmeng ka hi ve. I tel siam hia? Tua ciang Pasian thupha tawh Kawlzang ah inn mun bang pen a neu hi bekin maw, a inn mun a sim ding leng Topa thupha tawh inn mun 20 val bang Topa in hong pia ta hi ve. Angken tua pen a huang pia bawl, i tel siam hia? A block a lei suak ve ming. A huang a lianpi a kai ve. A kiphat cih bang hi lo. Ken tua bang sum a cil hi ngei. Tua ciang khangnote bang nong etteh nop vua leh, zu khawng, za khawng, phone khawng, game khawng, en ai khawng, game khawng kimawlna khawng na hun a beisa gin a, tua 2005 na hanciam ding, khol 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 ding. I lo siam hia leh. Tun tua kei mun leite khawng bang siang gen mahmah, siang gen mahmah leng, a vek a ka piak khawng hamsa mahmah hi ve. Teng 500 man khawng bang pen, ci se leng, teng 500 man khawng pen teng 100 zaw kipia zo lo ahi ve. Teng 70 khawng pia in ah, amau zong Pasian nasem ci tawh ong muang mahmah in ong basak. Ong deihsak i ciang ong basaksak i a tawpna pia in kum 2 kum 3 khawng a pia zo in ei a nei tang suak e. Numan cin inn mun bang ong piak lai. Khai, a man sia zong ci lo ong tabawl mahmah in ah, khai la o hi inn mun ci. Bangzah in maw ci. Teng 400 kim hi ci, ka laisai. Nu cin ken tua zahzah sum nei peuhmah lo ci. La lel ve. Ken bel a khawng zo lo khawng ding sak khaih cianga, la lel o ung ci. Nu cin aw ken tua bang sum nei peuhmah keng ei ci. Na neih zahzah ong pia inla, a dangte kong dam ngak kei ding maw ong cih cianga, ong deihsakna cih tel lian. Tua leh nu cin, na inn mun pen teng 400 val bang mat hang ken tua dak teng 40 bek nei ngei ka cih leh, ong pia lel lo, a dangte midang bel gen peuhmah kenla, nang buang ong ngak sam ni ngei. A mawkna lang pia zo lo ka hih manin ah Pasian nasem na hihna tawh na khan ong ngak ni ngei ci. Ahi hanga ei zong pulpit tungah thu gengen hi mawk i tak ciangah leiba khawng pen a sau lo, kiut sam lo. Neih khempeuh tawh pia, tua teng 400 teng 50 man bang pen kum khat sungah, kum khat le lang sungah pia zo. Tun ka lei zawh kum 6 pai ta. Pasian thupha tawh tun tua bang zuak ding hi leh pen teng 1800 ci leng, ka post nai 8 ahih leh 12 ma kikhawng di ta hi ve. A huang gol pia ih cianga maw, tua leh a mun hoih ih cianga. Ka ziakte neihsa lamsate hong kicua cih bang hi lo. Ken sum pia khat peng ka nei a leh leitang den na mengmeng ka hi ve. Tua ciang khangnote a kipan tu leh khasum sang khempeuh in zong, khasum teng 280,000 ci leng, 80,000 man sam kipia hong hen la, cihte khawng ngaihsun lo zaw ding in ah, na kam uih lo lianga hanawt nang na neih nak a leh a man hi ta. Cil mahmah ding, kem sinsen ding, Kawl lamah leitang lei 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 ding. Ok, tua thu tuam ci ni. I la dawng khat tha ngah lo mahmah i tak cianga teng 50 ong khak. Cycle bel lei lo takpi kai ve. Ken pam mai sa e. Ngaihsun ve ua. Teng 40 le teng 50 man cycle tuangin zi ngah pah ding ci le bel. Nih bang tuang liang ding e. A tua la hi lo a, tua 40 le 50 man i lei zenzen hanga ahi cipi mah hi veve ding. Leitang khawng lala leng man. Ngaihsun sin vua tua pen la dawng bangzah thaman ahi a, dawng khat. Hihte bel mailamah khangnote lakah saupi in hong gen nuam zaw lai ing a. Tu laitaka ka phongte le naute, tu laitaka YouTube cih khawng zong ki-a dinga, sep loh bawl loh thupha mah hi ve. Min online ah hong gensiat pian cianga ken zong YouTube ah video koihsuk mengmeng. Tua pen min hong lunglut cin na en en tak cianga cawng en na pai ina ken sum lut citaka lut ahi ve. Tua ciang lap kip khawng nong piak zawh ngap kei vua leh online hong gen siasia leuteh kikaih zaw ahi aw. Takpi e. Nunga bang mopawi vai, mopawi vai kilim gen luai cianga kei zong mopawi part 1, part 2, part 3, part 4 ka cih leh min na view ziahziah sum lut pial lut. A sawt lo a mopuan khat hong pawh leuleu. Ciang lawh tawh ka manu na kibawlsak. Min a khasia mahmah ding hong sa dih ven, kei zong hai lo. Leipi tuiphum a ka video upload nai lo khat, ka tentan piakna khat YouTube ah upload, tua a profile dinga tua ka manu hong kibawlsakna pen koihsuk ziau. Ken zong a tungah a heh mahmah dana hilhcianna ci se ina ka cih leh view min na en ziahziah. Nidanga video khat pen ni khat a zong mi 1000 in a view lo pen tua hong kibawl tawmsak pen ka koihsuk leh ni khat a 8000 valin view. Tua hi tak cianga Topa thupha tawh damna ka leh tu kum sung bel a kiluak ding dan ahi ve. Tu kha sung YouTube pan i lo siam hia? Hia kei bang tun Pasian thupha tawh i hun zatnate khawng hia koih lupsan hi thiat. I lo siam hia? Online omna ka le kia dia man hi ta. Thugenna khat koi upload man ta. Min hong lunglut laitaka ken video koih mengmeng e. I lo siam hia? Min hong gensia pian hi ka cih leh hong gensiatna hang teng kankan inah tua teng tawh kisai ken thu khat phuaktuam suk ziau inah video upload suk. Min na en, en sum ngah cih dan e. Tua ciangah kia dinga pen hoih leng min hong gensia le zong ei a le sum lutna, hong phat le zong sum lutna lem mahmah ahi ve. Sum lut ziahziah hi lo Pasian thupha tawh. Tun ka uang gen hi lo pi. Video upload hi ci koih hi tiat. Gim le tui le kizap hi tiat. Meipai le aircon hong. I duh le niangtui le moh ne. I duh kei le lum kik. Tho kik. Mana kian tangsiak sal. Khacin cianga sum na lut. A kiphat hong ci kei vo. Topa thupha tawh kha khat inah YouTube pan kha khat inah maw. Facebook a pha lo, YouTube bek pan inah kha khat inah teng 20 val a ngah ta ka hi ve. Kha khat a teng 20 val. Ngaihsun ve vo, a tua ngah kei leng zong tua ka nu zatui koi ci leisak zo ding ka hi a. Tel siam uh hia? Tua ciangah min hong gensiat khawng tak ciah a dah ding sa kei un a. Pakhat in a dah ding peuh hong san, lai peuh hong khak in, siapa aw, fighting maw ci. Thi! A bang fighting? A ken bang fight lai zang ding ka hi a. A kicua ci lo. Khangnote zang siam leute, no pen Facebook zang inah, man khat post inah. Na post ding tak cianga pong 300 val bang view poi pan na kizah hi napi inah. Pong khat teng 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 tawmna brightness full a kai phei ci ngosak pepa inah. Na post ding cianga lai khat gelh man zong nei khang e. Pong 300 val pan tel khita leh man zong nei khang e. Man post zingsang cianga tho khang lo. Topa Pasian aw, nong phat kik lungdam ei ci om lo. Na lukham kawm teng zawh. Na phone hiah aw ci en ina. Nui zan e ka mante nui ka lawmte laing tu lo bo le likes tawm si e. Likes pe teng en suk lian. Man Lun Cing. Kia likes pe lo vial maw. Nang a zong pe nawn kei ning e. He le a le. Na uh buai pe men tua hi le lai ve. Ngei sok le hei sok peuh tawh buai zo mite. Ngei sok kizaw mah, hei sok kizaw mah cin kitawng tangtang, kitawng ki reply tangtang kei. Na uh i online zat bel tua ciang ahi ve. Ei a bel Pasian thupha tawh sum na lutlut ahi ve. Tua hi ciah online khawng a zang veve maw. Game khawng kimawk mawlmawl kei vo. Kei danin zang thei leute subscriber 1000 cing ding. Watch hour 4000 val cing peuh le partnership kisiau thei. Tua partnership siau peuh lote YouTube pana video upload sum a lut hin mi bangin hong gensiat laitaka min hong lunglut cih naitak cianga video bang ci ding koih mengmeng ding. Kei bang mopawi bawl tak cianga dampai khawng kul lo nawpai mahmah ding ka cih bang pen min na lunglut luai tak cia kei zong hai lo. Mopawi part 2 cina ka koih suk le min na view ziahziah i tak cianga tua teng khemah tun a kigawm a tu kha ai pen, sorry, nung kha ai pen tu kha a hong lut ding ahi ve. Cih dan ahi ve. Gen omna bang ci. Sum kilutsak cih bang hi lo. Pasian thupha tawh kei a dingah phone khat pen thupi mahmah ahi ve. Tua ciangah kiphatsak nai lo kei bang hih iPhone 14 Pro Max bang ka lei ding lai-a ken zong sum pam maisa. Dina kong gen dan hi ziau kei maw. Cil mahmah ka hi ve. Ka piak nopna mun ka piak hanga cil mahmah ka hi ve. iPhone 14 Pro Max cih pen dina ka hi na 1 TB te pen teng 70 kim tai tak cianga inn mun khat kilei zo ve. Tua inn mun khat lei a phone lei in, inn mun khat ai lei in a, i phone mang lailai le bang ci mawk ding. Takpi a no a dan a, pazan kha nih sung khawng kuan, phone teng nih le tul 20 man, MI te lei, dailian kawma en en kesakin a veka bei hita. Ci khawng kikaih lo ve. Tua le India ka lawm khat in a bang gen hiam cih leh, Sia CK Khai aw, nang a dingin teng 70 ci thatah, teng 100 man na lei zong kikaih hi maw. Nang mi interview, nang video zaihna a nei, nang labawlna a nei, nang video editna a nei, nang crusade a manzaihna a nei, nang a dingin teng 100 man zong kikaih lua hi, lei khial lo ding, lei hong ci tak ciang hong hangsansak e. Hi mah ve, kei ka zatna tangzai mai cin lei in a, tua tawh hi a lei kai ve. Ka gen nopna bang, ken hih tun Pasian thupha tawh teng 70 man bang lei, ahi hang ka lei zawh sawt nai lo. Ahi zongin a, siang gen mahmah le, hih i man maw, hih i man pen YouTube pana le pat khin ta kai ve. I lo siam hia? Phone khawng deih sehsuh lo ding. Na deih a le zong tua phone teng 1 man na neih a le tua phone teng 1 man na lei pen pan teng 10 bang neih kik sawm ding. Tua ahi lo a tua mitsiatna lel khop khawng lel pen zang vet lo ding. Ka gen nopna hi e. Ka ta ngai vo. Pasian thupha tawh ka lupkal nangawna sum a lut ahi ve. Bang hang? Suna Kawlgam lama ten na na view. Ahi na. I lo siam hia? Zan ihmut tak cianga kua lam ten na na view? US lama ten na na view. Tua ciang kei pen sun zan tawh Topan sum lulutsak ahi ve. I lo siam hia? Ahi hang zu khawng kham nengneng din, halleluiah, ute naute, Topa nong it hi. Halleluiah, Jesu nong it, nui lo. Topa nong it hi, Jesu nong it, halleluiah khawng ci-in kham nengneng kamsang a vakvak hi leng ka YouTube min a sei huan sa dia. Sum lut lo ding ahi ve. Tua sep loh bawl loh thupha i cih pen tampi takte lakah khat zong pen tua hi mawk ahi kei a dinga. I lo siam hia? Halleluiah. Video khat koih ziau man ta, e om i tiat, min na view view na en en hi ta hi cianga. Tua tak cianga thupha i cih khawng pen ong luan nading Topan lampi hau lua. A thupi pen a bang nang na ap siuso dia thupi ahi ve. Vutsuak nena in a pualam hong kilawh leh tak cia dia pen thupha om lo ve. Am siuso ding, a sungah bangci ding, lut ding. Halleluiah. Topan thupha hong pia nuam vanglak le maw guai. Vengte bang ngasa zuak. Ngasa lei bo siate ci, ko sum nei lo ci, lei peuh ve vua sum nei lo ci, oi maw ci. Mun lai lam zuak khawng lo, siuna lam zuak khawng lo. Ong kileh kik, nitak ta, a ngasa uih pian ta. Zingsang ciang kizuak hi nawn lo ding. Ong bang kik le lo. Siate ka ngasa uih dektak ta, ei bang le bang hi leh. Meh mai vo ci. Lawmten ngasa khawng lo en sa meh lo. Topan thupha hong pia nuam peuh leh ei sa meh nadinga mi man ngasa kholh loh lawh liang hi zen ahi. Sep loh bawl loh thupha lamdang peuhmah hi. Khatvei tak cianga Topan sa nek nang khawng zingvai hawmsak tak cianga en sa lei nang na sum nei lo, ak la khawi lo gawh diam lo, vok la khawi lo gawh diam lo. Ahi hang Topan zingvai hawmsak i tak cianga i mel theihte khawng kiteng in ah mopawi khawngah nu le pate bek kisam lo in, nen kuan in hong pai vo, an ne ding mahmah in ci, pai phei sak in e kha hi ci a. Khat veivei tak cianga a mopawi khawm loh hanga, ngasa zuak om loh hanga mel theihte khawng a kum tam sim khat si in ah a tua taten bawng gawh in, ei zong innkuan a si gal in ah ne phei. Sep loh bawl loh thupha. Khatvei bang pen ka pa pingpong sal lai, bengten sam. Sia Khen hong pai pak cin aw ci, bang ahi a ci. Ka vok uh a cina thu ngetsak o ci. Vok cina thu ngetsak o ci. Ka pan zong pasa ka sep lo kum 10 le val hang vok cina thu nget dia kicial tua khatveina hi. Pai phei. Vantung lam khut ngat o, taklam. Veilam vok tung ngan lian. Topa Pasian hoih nucing i vok a cih leh thau tukin si maw? Nget nawn lo ding a la kipan khin vanglak. Nget lai ding a la i lawmpa tuk ta. Ka pa zong Topa Pasian aw hih nucing i vok, papai ta hi leh. A inntek nun Sia Khen thu ngen kei leng peuh a dam zaw tam. Vok khawng khawi a, a sa khawng na nek baih nop vua le maw? Ka pa sam leute kine baih ahi ve. A tua le nucing zong hai lo. A tua ta teng sam hong pai vo, i vok sehsat pak vo. A limcin lai, a namsian ma ci. Sehsat ciahciah. Tawi nih na gangte a ding, tawi thum na pite a ding, tawi lang na panote a ding, tawi khat le lang na papite a ding, tawi nih thu ngetsak Sia Khente a ding. Thu ngetsak man. Na lungsim sungah bel tua vok sisa khawng duh keng ci ding hi teh. Vok a nungta lai-in kuan ne tuan ahi a. A sisa mai vekin e. Ahi na. Vok tai lai khawng kuan a phei ban pet phei tuan na hi vua. A sisa ma kine ahi ve. Na lungsim a kituang na nge. Tua vok sisa khawng duh vet keng vet ci bang. Vok tai lai kuan a mei ban pet tuan na hi vua. A sisa ma kine ahi ve. Kuan tua vok nungta lai khawng a buk sung tuak sua petpet na hi vua. Lamdang peuhmah hi e. Topan sa khawng tawh hong vang nop tak cianga Lawngin pukin si demdam he. Khatvei bang tu ban hong vak nop dan a lamdangpi hei guai. Ankamteh meh dinga, ankamteh sawp dinga ka nu in ah, tua ankamteh pen lawh tawh paipih in ah, tuikhuk a tui khai a, tua nan pen pam om nai lo ve. Tua tuikhuk a tui khai a, tua tui a khaikhai laitak a phelkhai tawh khai laite, tua siam hia. Tua a khai tawh le a tui bek pai lo. Vengte a khat a kihei lo dia. A tua tawh hong dawk to le la maw. Ka nu zong hei lo. Hih a vengte lo a maw cih khong dong daidai sese lo. A mulbot huan ne tu dong ciang kikan nai lo. Halleluiah. Sep lo, bawl lo, thupha khut beng ziazia. Amah na khong pen khatvei tak ciang kiteisak kul lo ve. Tua ciangah Topa'n bang ci a, dai dide un. Om khinkhian unla, Pasian ka hihna thei un. Ci khong pen a mun a mawla zat ding dan. Tua khong tumpihpih sai lo thei lo hi mahmah keng. Tua ciang gen nopna bang hiam cih leh, a i apna ka leh bang thupha, sep loh. Tua sep loh bawl loh thupha pen hih a uang sungah om maw, siangthona munah om? A uang sungah om maw, siangthona munah om? Halleluiah. Ei a uang sung nangawn pana siangthona munah lut cih ciangah pusuak ta lailai tak ciangah a bang cih tua thupha ngah ding. Tua kong gen khempeuh, Khristian khempeuh ngah ding zenzen kei. Siangthona mun dong na lutna ka leh bel na ngah ding ahi ve. Ei bel en de ua, hih meihal biakpiakna tau pen bang etsakna ci kai ta? Bang ci kai ta? Singlamteh ci vawh leh. Bang ci kai ta? Ei pen hih singlamteh ah gupkhiatna ngah cih bek tawh ei lungkim kha hi lo siam hia leh. Ei gupkhiatna ngah in tua ciang bekah ei tua singlamteh kim bekah lemsa kha e. Tua ciangah om in a tua tak ciangah i cim tak ciangah pakhupna thei a cimphawng a pianphi. Cimphawng ei pen bangci pusuak in ah dawn in tepkin muam zen kei e. Tua ciangah ui si kei khang pai ding ci ui tentan kah ning e. Tua ciangah crusade manta pai khe kik. Nipi ni nang chairman ding ci ei aw hi maw? Pai to kik. Kikhop manta koima tawn sagih pusuak kik. Ei pen hih kikalah i hun meisak e. Hiah hong lut tum suak un. Hiah hong lut tum suak un. Tua na duh mahmah, suai mahmah ing na cih. An ne khit simin muam loin om thei keng na cihte sang a limzaw siangthona munah om hi. Khut beng, beng, beng. Halleluiah. Halleluiah, thum vei khat nih thum. Ha, ngaisak lai. Ngaisak lai. Khut beng siasia. Maw le, a vot aina bang, vot, a vot maw. Ok. A vot le, maw aina. Van e pak un la. Minute 2 sung, minute 2 sung cinin maw, tua takte kuamah ciah seh lo lang tum kik un aw. Nai 4 le lang khawng in zo ni maw, nai 5 ma maw zo ding maw. Ok, van e pak bawle, van e pak bawle. A i le maw. Hello, check. Kei nong numsak hi lo no na munah, kei nong paipih hi tuidam kiangah. Thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Khat vei la, kei nong lumsak hi. Na thei uh hia tua la? Tua la khong na thei uh leh a khen mi cihna maw. Hi. Ok. A am. Kua kipaipih? Tua le tua a am pen bang hih kik? Om lo pen na mun nangawn ah pai zelzel ding pen ko hi ta un. Ahi na le, neu a zong tua dan mah e. Mi tam ni khawng pek a lasa nuam hi lo ding e. Mi tawm mahmah ni khawng lasa nuam hi ding e. Ahi na le, gen nopna a bang hiam cih leh, a am nuntakna pen sungtum maw pusuak? Na bek un. A am nuntakna pen sungtum maw pusuak? Vut nuntakna pen sungtum maw pusuak? Tua le ei pen bang dingte? A am dingte ci vo le. A bang dingte? Bang dingte? Tua ciangciang tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tel sinsen maw tel ningniang? Tel siuhseuh maw tel pongpong? Tel nena maw tel sitset? Tel taktak maw tel taktak lo? Nuih nang om ke. Ka lai sai. Oi, kha thauh lo ding kici, thauh kha zel. Paikhiatna lian 30, a neu 17 pan 21. Lai Siangtho, pupate Lai Siangtho bong lemsak un aw. A pua lo ngeungaute, thumang lo a, a pua lote in lah phone a om a leh phone pan simsak un, a yang phone bel a pi keng in maw. Na sim loh liang sang, ong dong ding ka takte. Paikhiatna lian 30, a neu 17 pan 21. Lai Siangtho bong lemsak un la. Lai Siangtho bu a pua lote in ah, thumang lote in ah phone sung pan na na etsak un la. Upa pipi khawng Lai Siangtho bu pua lo i om a leh lah phone pan na na etsak un la cihte. Pa Hau bel na kisuang pah sam ken na maw. A thu ai gen nai. Amah, a thu pai zia e maw. Paikhiatna. Na Lai Siangtho bu na pua hia? Cingpi kot i cih pen tu na ding e. Paikhiatna lian 30, a neu 17 pan 21. Sim ni leh, khat, nih, thum. A sih loh nadingun bang ci a? Ok. Simsawk va leh. Banga tua pen tun. Kisilna kuang ci vo leh. Hiah hi dan maw. A golin zaih, a hong suai pak ni lai munah. Kisilna kuang om maw om lo? En vo leh. A sih loh nading ci ahi aw. Telsiam uh hia? A kongkhak i lut lian leh bang kimu masa penpen? Bang kimu masa penpen? Meihal tau pen bang etsakna? Singlamteh. Ok, tua tawh a manna biakbuk. Tua tawh a manna biakbuk. Tun bangin zom leuleu? Bangin zom leuleu? Bangin zom leuleu? Tua kisilna singkuang pen Levi mite, siampi mite siangthona mun a lut tak ciangin a sih loh nadingin a lu a khe, khut le khe khempeuh bang ci ding? Sil siang ding ci maw ci lo? Tua leh Pasian omna mun tung maw tung nai lo? A tun theih nadingin bang cih kul? Hoih tak ngai, kisil masa maw singlamteh masa? Hoih tak ngai, siangthona masa maw singlamteh masa? Singlamteh khitteh a man ziau na. Singlamteh khitteh bang ci ding ci? Kisil siang ding. Kisil siang khitteh kua lai mun lut thei pan? Siangthona mun. Siangthona mun khit takteh kua lai mun lut thei pan? Siangtho pen mun. Tua ciang siangtho pen mun a lut nuamte in siangthona mun nawk phot kul a, siangthona mun a nawk nuamte in kisil siang phot kul hi. Tua tak ciang hoih tak ngai. Gamtat pha tawh vangam kitung hi ken ci lo. Singlamteh hi. Singlamteh tawh a tung ding taktakte in tuikuangah i kisil a kul ahi ve. Hallo. Na nuntak nadingun ci, na sih loh nadingun kisil siang un. Tua a kisil siangte bek a sung bang ci? Lut thei ahi ve. Tua hi tak cianga upna i cih pen gamtatna om kei leh a si hi a cih mah banga Pasian um ci pongmawk in i gamtatna om kei henla hileh Pasian maipha i ngah nading peuhmah om lo. Tua cianga singlamteh masa zaw maw gamtatna masa zaw? Bang masa zaw? Singlamteh masa zaw hi aw. A yang singlamteh nungah bangin zui veve? Kisilna singkuang gamtat pha suak ve. I telsiam hia? Ei a ten bang ci tun, gupkhiatna ngah khin peuh leng tua gamtat phate kisam kei, zu le za khamte kun en a zang zong in a bang mi tan kei ci mawk miaimawh hi hang. Tuate in pen tuikuang a hemkhia biakbuk ahi ve. Lai Siangtho sungah biakbuk ah siangthona mun lut ma in tuikuang koihsak hi. Tua ciang i kisil siang a kul ahi ve. I telsiam hia? Tua ciang vangam kitan thei hi, kitan lo thei hi cihte pawl bel tam gen kul lo, tua pen theology thukpi hi in ah, ei teng kikup nawi nadingin zong i hunte mawk bei maimai. Kitan thei hi cih lamin zong gen nuam leng i kawk ding Lai Siangtho mun om. Te kitan lo hi ci nuam leng zong kingah ci phot ni, tua pen thu tuam. Kitan le kitan lo hi cih sangin singlamteh hi gupna na ngahna pen Topa hang hi, sisan hang hi. Aina le sisan hanga mawhna mai taktakte in siangthona mun, siangtho pen mun, Topa omna mun i tun theihna dingin bang kisam ai ta? Kisilna kisam ahi ve. Tua lai munah kisil sinsen ding, tua tuikuangah kisil sinsen ding, tua lopi ah a lut khak a leh amah si ding, kithatlum ding hi lian ahi ve. Tua hi cianga gangawhna phual, ganhalna phual singlamteh. Topa Jesu pen singlamteh tung hong sih mah bangin, hong kihangkeu mah bangin, meihal tau ah mei kicih in gamsate, gangawh biakpiaknate kihal kangkeu hi. Tua khit tawh i gupkhiatna thu man lo ahi ve. Gupkhiatna bucing i cih tak pen gupkhiatna ngah khit tak ciang ut bang gamta cih bang ziaizuai hi lo. Singlamteh na nawk khit tak ciang kileh kik in pusuak ding hi lo. Lut tum suak ding. Na lut tum na pa leh bangin hong ngak ai ta? Kisilna tuikuangin hong ngak ahi ve. Kisilna tuikuangin hong ngak hi. Tua hi cianga gamtat pha in vangam hong tun hi lo hi. Jesu upna hi. Jesu upna tawh a tung ding taktakte in kisil a kul ahi ve. Gamtat pha kisam. Ok. Hong dawng kei un la, dotna khat hong pia ning in maw. Tua pen no le no na kidawng le lo na. Ken dotna khat pia ding. No le no kidawng ding. Taktakte no le no kidawng ding maw. Upna tawh gupkhiatna ngah maw ngah lo? Ngah maw ngah lo? Gupna pen bang hanga kingah? Upna tawh. Upna tawh vangam ngah maw ngah lo? Gupkhiatna ngah maw ngah lo? Kong dot nop pen hi ve. Upna tawh na ngah gupkhiatna pen um nawn kei lecin na ngah lai veve ding hiam? Gupkhiatna pen bang hanga ngah? Na ngahna hang pen bang? Upna. Tua a upna nei nawn kei inla um nawn kei lecin na ngah veve lai ding hiam cih pen hong dawng kei unla, zong na kinial kei unla, tua pen ei sa dan in ah na lungngai un aw. Gentehna in ah teng 1000 i piak mana gupna kingah hi leh bel, teng 1000 i piak zawh kei leh bangci ding? Ngah lo ding. Hi pah ai na leh. Gupkhiatna pen bang hanga ngah? Upna hanga ngah. Gupna pen upna tawh ngah in, tua le tua ngahna upna pen um nawn kei mawk leh. Tua ciangah vangam pen kei bang kei ngaihsutna pong maw. Kei i ngaihsutna in nup kei vua leh nguppih kei lel unla. Jesu um nawn kei leng na gupna pen kitan ding hi cih pen kei upna hi ve. Pawlkhatte upna bel once for all kici maw. Khatvei upna tawh a tawntunga. I telsiam hia? Tua upna a nei om maw. Ang kei upna leuleu bel khatvei upna tawh vangam kitung khial hi ci tuan keng, ahi hang kei upna bel khatvei um, tui kiphum kei, ahi hang ka sih ma-in um nawn lo dingin, Jesu hi bek mah kei vangam tunna, Muslimte Allah hi ci-in Allah um dingin Jesu um nawn kei leng bel ken tunga kilamen lo kai ve. I telsiam na? Upna tawh kingah pen um nawn kei leng a bangci ngah nawn ding cihna lamah kei bang a la kai ve. Ahi hang hihte pawl bel theology thukpi hi in maw. Hih lamah ei kikup ding zong om khol kei in. A siamin hong gen kei ning in ah, a siamin i theih luat khat hi in ah, siapa in ah Sia Lian Tuang kiangah dong. Ko AG siapa kiangah dong suak ve. Sia Lian Tuang, no vangam kitan thei lai mah na cici nute matte. Sia Lian Tuang zong a tua lai mun le pil ka sak pen, kitan thei lai ci mah ung ei, kitan thei nawn kei ci mah ung ei ci lo. Siapa, vangam kitan thei le kitan thei lo vai, kong dawn ma-in ken khat hong dong kik ning aw ci. Hong dong ve, bang ahia ci. A Sia Lian Tuang pen amah a pianthakna khat om ei, mi khat maw. A khuamin zong gen mah in mangngilh ta ing in ah. A tua Sia Lian Tuang pen khat tungtawn a piangthak maw. Jesu pa gumpa sang ci ni. A mai kha tak ciangah tua a pianthakna pa e, a kha pa maw, kileh kik ama kiangah, Lian Tuang, kong bum pen hong khial kha ing ei, kong leh kik kul in ci ei. Vangam tun nading Jesu kong cih pen khial peuhmah ing ei lawm, hong khem kha ing ei. Jesu pen ka theihtheih takteh zawlta hi zaw ei amah pen. Zawlta hi in ah Jesu honpa gumpa kong cih pen khial kha ing ei, tua pen na um nawn ken aw ci a tua a pianthakna pan tua kura gen kik ahi ve. Ahi hang a Sia Lian Tuang pen a tua a Jesu upna pen a sungah zaza na pom khin tai tak ciangah, siapa bang le bang hi leh Jesu zawlta bangta na ci suk na ci to zong ken Jesu pen honpa gumpa sang ning in ah, bang le bang hi leh ken ka Topa man sang ning, bang le bang hi leh ken tua na gen pen um nawn kei zaw ing ci suk ziau. Tua teng mah Sia Lian Tuang in tua ki-opihpa kiang, tua leh siapa, kei lah ama hangah a piangthak hi in ah, tua leh ka siapa in ah Jesu a um mahmah kim lai-a kei kiang gupkhiatna thu hong gen tak ciangah a ken gupna bang ngah kei ing a, a tua leh tua kei gupkhiatna thu hong gen pan a Jesu um nawn lo a, zawlta ci ci leng, sia, amah e leh vangam a tung veve dia a cih leh, Nong dot ciang zong bel hi kawikawi ei mate. Aman um maw um lo a tunga? A up luat man mah Sia Lian Tawng a piangthak ahi sia. I lo siam na. A mai kha tak cianga a kua teng hiam khat ci mai leng kei um a pangin a Jehovah Witness te hi dei ve. I lo siam hia? Tua Jesu pen zawlta hi. Pasian ta taktak hi mah pen vantung mi khat hi lel hi cia a genpih khat om hi ding ahi ve. A tua pa om ngat pai nget in a, Lian Tuang aw, na pianthakna pen man lo hi, Jesu pen zawlta hi cian gen kik ahi ve. A tua le tua gupkhiatna thu gengen pan a Jesu um ci pongin zawlta hi ci kik mawk. Tua ci khatvei upna tawh kingah hi, kingah lo hi cih sang kei upna lian bel um tawntung ding hi ve a. Ken tuni Pasian nasem um kei. A yang mai kum khawng tak cianga Muslim khawng na na bia ding e. Buddha pa khawng na na lut ding e. Pasian in bel, hih pa bel tun kei ngum nawn lo a, Buddha pa ta tun up hangin ah nidang kei ngum ngei ei cih tawh hong tungsak a pen um het lo kai ve. Upna tawh i ngah pen um nawn kei leng a bang ngah nawn ding cih pen kei ngaihsutna dan. Tua takte engsa khat hong pia lai ning aw. Hihte bel kidawn kinial zong kul lo. Ei ngaihsutna tek ai na leh hihte khawng pen ei thangah dan hi lo in ah. Gentehna pongin ah ding. Amah piangthak. Hi lam nga. Amah piangthak in kikhel. Piangthak. Piangthak lua kisa. Bawlung bang a suih takte a galte bang khem nuam nawn lo. Zuau khem cih peuhmah deih lo. Bawlung bang khem nawn lo. A galte pia phei ziau. Penalty kon khong bang galte pia phei ziau. A galte amau lam a sut ziau. A lawmten a bai galte pia lawmlawm na hia ci. Kei ka piangthak zawh mi khong khem nuam nawn lo. Piangthak lo, piangthak lo. A pianthak dan pen bawlung bang ci khem nawn lo. Ni khat ni ciangah a TV et tam lua i ciangah Kawlka khawngah a ciaute khang hong et tak ciang amah zong pasal hong ut ta. Bang ut ta? Pasal ut mah ut lo? Ut. Pasal hong ut tak ciangah Thai ah va pai. Koi ah pai? Thai ah va pai. Thai ah va pai, Thai a tun tak ciangah khuaisei khan a lut ta. Pasian piak numei hihna, nau an khempeuh atkhia. Pasal khat numei ut kiangah pia. A tung a nuai a khempeuh atkhia pia. Numei a ut pasal khat in ama a pen pia. Aman zong ama mun a thuah kikhai lengleng. Pasal suak ta. Khuaisei khan a, khuaisei khan a, nau atna, gilsung atna, khuaisei khan a tua nau ki-atna tempante bang kici a siamahte? Bang e? Bang e? Bang e siamahte? Ma? Bang kici a? Plate kici mah maw? Khuaisei na plate kici suak ve. Tempan nidang in ah, tua pen ei lamte bawl tawm hi in cin maw? Nidang a te pen scalpel ci uh e. Ha? Bang e? Ding, a bang nang bek ciakciak ci bang ding. Ding, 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 ding. Nang bang maw na sep? Nang maw na sep? NGO ah. Tu, bang, nang bek nuinui ci bang. Scalpel kici maw. Ok. Tua bel ka cih takteh a kitheisak cih lo zaw in ah, tua i khangthakte in a zang hiam ka cihna maw. A tua scalpel i cih bel amah Greek te kammal a kizang hi in maw. Amau a tua Aesculapius a kici ba gul milim maw. Gul milim. Hua lam khawng en sese lo, keu ngen, keu ngen, keu ngen no, vok khawng hoih sa mahmah maw. Den takteh man kizaih nut vua leh. Kawi liangin man kizaih. Vok khawng en liang. Kei ngen lo lia vok khawng en ci bang. En phei pak vet vo le lak lo e. Nang bang a en sai pa lai maw i lam. Vok en nuam hi zah pha lai cih mawk ven koi. Ko lamah vok tam ngel mai ven mah tawh. Ciamnuihna hi leh, ok. Aesculapius a cih gul milim dina kibia maw. Tun tua zato khawngah tua gul milim a kawi ngiungeu i mu hia? Tua khang bang pen ei bangmah thei lo pawlkhat inah, guai, Topa kammal in bel mun khempeuh mun a lak dan mete. Tanglai-a Israel mite i suahtakna tua gul milim da gul kikhai bang pen tun zato nangawn a om hi ve aw peuh ci. Man lo. Nidanga Babylon te upna maw hung ci vo. Babylon te upna a maw. Gul in damna ong pia hi ci mah um a i tak cianga a cina mite omna munmun amah tua gul milim khai uh ahi ve. Tua pen tun mun khempeuh a kizang hi zen hi ei. Tua hi cia hi thei bang hileh ei ut bang a laih theih le bang singlamte bang laih leng a hoih zaw ahi ve. Cih dan maw, tuate pua bel bo tua dah cih ni. Hiah khuaiseih cih i gen bat tak cianga siamahte tawh kiho nading ci a paulapa tempan ong dong pong hi ngei. I gen nop tak bel tempan hi kei inah a dang hi in maw. Laikhak ziazua aina. A man siapa bang a ia hite. Oh, sorry. Naupangten phone na len khai ve maw. Cih dana. Khuaiseih ta. A khuaiseih dan bang pen ging liang. Ging liang. Tua ciah amah pen numei pana pasal ut mah ut lo. Hih lai munah pasal khat numei ut mah ut lo. A van khek maw kikhek lo. Kikhek ta. Tun amah pen pasal hi ta. Pa Khup khuadak dak lo hi lamen phei. Zingte a ngawi ni kha mahmah nite a bang hiam. Na dan pen na lungsim sungah a ngawi hong ci ci dan kilawm. Ok. Ciamnuihna hi. Tua ciah hiah i naunu pen numei hihna a lung a kimna. A lung a kimna. Numei hihna a lung a kimna. Banga laih a pumpi pen. Pasal a laih. I lo siamna. Ken bel a piangthak a gup ngah kitel khat ahi zenzen hang maw. Pianthak khit ciangah tua bang gamta in a pumpi khong hi ci laih gawp cih bel. Piangthak taktak lo ding hi a ci kai ve. I lo siam hia. Tua ciangah tuate khawng ngaihsut huai peuhmah e. Gentehna pong inah a vangam tung ding bang tuat leng a pianthak a numei. Vangam tung takte pasal. Tua leh vantungah a koi ci tam a ci kai ve. Hih lam numei hih lam pasal ci dak a la ci. Mai sin sin maw. I lo siam hia. Tua ciangah kei upna hi maw. Val nong sak vua leh sorry tua bang kei upna hi aw. Um un ken ci lo kai aw. Kei upna tua bang peuhmah tung lo ding hi ngiat lai. Mi laklawh ci bang thei lo ei vantungah. A pianthak ma numei. Pianthak khit tak ciangah pasal. A vantungah a koi zaw a amah piang ding. Ka cite a numei pasal tawh a kibuai dih kei a vantung aina leh a thupungah i genna e. Ut banga pumpi laihsuk laihto gawp cih pen pianthakna man hi lo hi cih pen kei muhna dan ahi ve. Ok, lungdam ei le. Tua hi tak ciangah khin a nam cih leh gupkhiatna ngah khin singlamteh hang gupkhiatna ngah maw ngah lo? A yang tua singlamteh khit tak ciangin ah gamtatna tui kuang kisilsiangna om maw om lo? Om. Halleluiah. Tha na ngah lo hang amen ci vo. Tha na ngah lo hang amen ci vo. Ei a bel siangthona munah sep loh buah loh thupha ka hong ngen leng. Ni zaizai kei. Tun singlamteh khit tak kisil kul hi ci leng. A gulmu bangah vok khawng en phei ziau lo ci bang. Tua ciangah i mawhmaina pen sing kisilna tuikuang maw singlamteh? Gupkhiatna i ngahna pen tuikuang maw singlamteh? Singlamteh hanga mawhmai taktakte bang cih kul ahi a? Kisil siang kul hi. Ken lopna bang gamtatna hanga vangam kitung hi kei maw taw. A yang gup ngah khat kitel cih buang pen i gamtatna a siangtho mah a kul ahi ve. Ken zani kha aw kong gengen e. A kei cu kham kawmsan hong dingding leng e, a kuan hong ne zo lo ding ahi a. A pa mang, a pa mung teng man hong ne zo lo ding ahi ve. A dondon teng man ahi na leh. Tua cianga mi nek zawh dinga nungta ding cihna hi pah lo napi in upna i cih pen i gamtatna bangci a lah kul ahi ve. Hello, Pakai. မိန်းမယူတဲ့အခါမှာ ဘယ်လိုမျိုးမိန်းမလိုချင်လဲ။ ဂီတာတီးတတ်ရမယ်၊ သီချင်းဆိုတတ်ရမယ်၊ တရားဟောတတ်ရမယ်။ Ka cihte amah zong bangci pai a? Guitar sin pah ziahziah hi ve. Di khit tung a khutna sa luat liliang ah guitar tum a lawmte. Tua zahta a nat leh tum dah lel ve ci. Di ma nu sawm uh ya ni lo. Hi e. I it khat, i ngaih khat, a itna ka le kizui maw, kizui lo? Kizuan maw, kizuan lo? Kizuan ahi ve. Khat hong gen ning a. Gen ding ka hia le aw. Tua pen mailamah a minta le a minta mi ding mu leng zatlana ka bawl sawm hin maw. Kei thu e. Kei thu. A minta le minta mi ding, a mel zong lah kipia pian ding zong siam pian ding a deih e. Ahi hanga a thu bel hi dan ahi ve. Hih i gen nopna khat gen toto ding ka hi aw, hong mawk gen hi lo. Ka sang kah lai. BTS ka kah lai. Ka khan sung uah numei khat a mel hoih mahmah ahi ve. A laisai, a duang cing, a saih cing, a form man ahi ve. A form man ci leng i gen nopna teng tel pah hang maw taw. Neu nading munte hoih taka neu sitset. Gol nading munte gol sitset. Ei a dana a veka kikim sup cite maw. Tanglua kisa pi dana kizang thei cite maw. I pate khawng in a inn khawng teh nuam in koimah boih nang na ding phei pak sina ci maw. Pi dana hong zang thei liang cih khawng. Hi lo. A veka man sitset. A cih khawng ngo sit guai a hoih dan bel maw ka uang gen hi kei. Zingsang khat i hi ci et pen kal nih sung i gil a vah hi ve aw. Takpi e. Tun ei kian leng i gil khawng nai ven maw. Takpi e. Hi lam khawng en leng i sung khawng pai ci dan e. Ok. Hoih mahmah. Pasal khempeuh in amah hoih sa. Ken zong hoih sa. Ka sang siate uh tangval mi thum, tuate in hoih sa. Ama an thuk ding, meh thuk ding siate peuh kituh langlang uh ahi ve. Min pakta. Amah bel i sanggam Marate. Marate maw. Inna kei ta leuleu pen mi mai khawng a dingin thu khawng gen giapgiap a, ka ot zaza hanga hih a numei lama pen meidawi mahmah hi ngei. Tua ciang nong ngaih vua le zong hopih lel vo. Takpi he. Ken nong hopih vet lo ding ka hi aw. Ai hong ngai lo hi lo ka hi aw. Nong hopih ngeingai ding. Tua pen hoih kong sak a ken nong dawng kik ding. Kong dawn kei le zong li vei nga vei lai kikhak kul lo. India ka sang kah lai-a Mizote khat hoihsa in ah, Mangpau siam, Kawlpau siam, guitar siam, violin siam ahih tak ciangah laikhak dep ka hi ve. Ka pian ka suah zawh ka zaw laikhak tua bek mah hi. Zong tua kipan khak nawn lo. Khak, hello, sanggamnu, Zami. Mah pen Zami maw Mizote. Thahdo le Mizo kah bia hi ve mah pen. Mangpau Kawlpau siam mel ka laisai, guitar keyboard tum siam, violin tum siam ahi cia ka laisai. Hih nu minam dang ahi hangin ah ka zi dihdan hi dan hi lo maw? Bang hangin ah hih nu sah lo ding ka ci. Laikhak. Manglai a laikhak. Hello, Sister Zami. Ngai den aw. Cih khawng pen a man tel vet lo deih cianga Mangpau a gelh e maw? Ken Mizo pau a gelh thei lo deih cianga Mangpau a gelh. I love you more than I can say. I am sorry, you're a monkey. Gelh. Khak ta. Tua le lawmnu'n zong a sawt lo a hong thuk kik. Hong thuk ciangah ka et le ken zong hong ngai ing. Ken zong hong it ing. Cih dan a gelh le a gelh loh nangawn ken thei lo bang hang Mizo lai-a kigelh ahih cianga. A Mizo lai-a kigelh ta ahih cianga ken la Mizo pau thei ta lo. Mi khat simsak dingin a hong theih ding la lau. Simsak lo dinga la ken la sim thei lo. A tawpna Mizo pau, Mizo lai a thei ka lawmpa kiang sam in, lawmpa i pak dih ci bang a hiang. Hih laidal dena nin bung sung pan ka top hi na. Vai thupi lai thupi hi kha leh, hih pen sum kikhakna lai khoi kha leh, a paite na pai khial hinteh, bang a hi a lawm simsin aw ka cih leh. Aman en, aw hih pen sum kikhakna lai dan hi tuan kei e, vai thupi dan hi khol kei, hang hih bel zawl lai dan hi. Ei zong lungsim sungah tua hi ve aw, man hong en ta. Zawl lai dan hi. Bang teng gen a lawm ka cih leh, na khat maw hih pen maw, pasal khat in ah numei kiangah lai a khak dan hi in ah, a numeinu dawn kikna ahi ve. Te de de de. Bang gelh a lawm ka cih leh, na khat maw, a lawmpa in ngai in a lai khak in ah, a lawmnu in ah a gen dan pen, nang zong pilna zong a sang kah, kei zong pilna zong sang kah, vision nei tuak a sang kah, lawm ngai dihdih leh i vision tangtung lo ding, tua manin lawm ngaih tawh buai sesu kei ni in, kuamah kinawngkaisak kei ni. Topa'n lem a sak a leh, Topa'n hong gawm a leh mailam ah kiteng ni. Tu tadih pen lawm ngai nuam lo hing, nang zong ngai ken, kuamah lai kikhak nawn lo ding hi hang, si top. Ka lai. Tua kipan bel lai khak ci hong zong sang nawn vet lo. Ang ka lungdam peuhmah, tua lian kei ka bil in puaksak lian e. Kei lawm ngai dia sang kah ka hih loh pi, ahi na leh. Kei pilna zong sang kah mah, kei lawm ngai dihdih ka mah leh cin. Ka bil in puak lian. Tua kipan bel mi hopih masak pen zong sang nawn lo. Laikhak masak pen zong sang nawn lo. Tua tak cianga kei pen numei lamah dawi mahmah ka hi ve. Mi khawng hoihsa gige khawng, hoih ka sak tata peuh tawngtawng in, a tawpna hehsak in peuh ong nuak in ah. Kilem loh lawh gawp ci khawm thei e, kia pen. Ang tua pen ka ngaih tata khawng hi thei e. Lamdang peuhmah. Tua dana om gawp in ah kei pen numei lam hangsan lo. Ahi hang tua ka sangkahpih nu pen amah pen mi khempeuh in ngai hoihsa, laikhak ngeingai. Kei bang hoih ka sak hang ka patang hi ci koih ziau. Siang gen leng ei zong i sen niam lua. Sang sum zong nei lo. Khat veivei a man a sang, i sang sum kha hong sik hi laitak cianga, tua ei zawng lua sang sum sik khat in hong siksak nu. Lawm ngaih va gen kei ding ci zong kitan lo ve ama dinga maw. Ei, sorry, ka sitana pen nang telkhial ci hong ci zong kilau ei cianga. Tua dana sangkah. Kum 4 sangkah. Buai lata. Thai ciang ciah ding hi ta. Ka vekpi ua. Amau, amau gamah, ko zong ko gamah ciah ding ta. Ka lungsim sung khat om lian. Thai ciang veka ciah ding. Zing ciangin ah hua nu kiang zawl thu gen ding. Ong san a le la a met. Ong san kei le zong kimu nawn lo ding. Maizum nang um lo. Hi ta, ngaihsun lian. Kei bang en sah dingin ah, aman ngai lo dingin ah, a zing khawng ciang kimumu lai ding ci khawng peih vet lo. Takpi. Numei khat sah in ngai in ah, aman ngai lo in, a zing khawng ciang ei kimumu lai ding ci khawng mel a lai se. Khapi tungah kah tuan um zong. Takpi e. Ut vet lo kei. A kiphasak kai dia tua pen. A kiphasak kai dia tua pen. A kiphasak kai dia tua pen upa pawl gen sin vua. A kiphasak mah ahi. A kiphasak lam kai ve mate. Hinte mate. Kei ka lungsim tu dong ciang tua ci takpi. Tua i cia kei bang tu dong ciang lawm ngaih cih bang nei lo. Mi khat khawng ka hopih masak kei ding khawng pen hamsa sa. Tua dan a en hopih dingin aman ngai lo dingin, a tua bek tawh na khawl lo dingin, CK khan nung a lai khak in ah ka dawn vet lo hi ven ci ding khawng a lai. Tua sang bel America pai nuam zaw ing. Ka takpi e. Tua dan kei ut vet lo kai ve. En numei khat sa kei. Man no, Cing no, Lun no, Wai no, Kim no, Pal, Lun leng, Cing leng. Ong ngai ngei, nang bang ci nong sa hia? Kha ong ci dingin ah, ken lawm ngaih nei khin ing e, ong ci ding khawng ka lai. Tua sang bel cycle tum a deih zaw kai ve. Tua ciangah ngaihsun ta, hih nu pen zing ciang itna thu gen ding, ong ngai le la a met, ong ngaih nut kei le la kimu nawn lo ding. Veng lian e hih ci ta. Kei zong ama kiang pai. Hello. Zing ciangin a maw ka Sunday school laihilhna ah nong zui thei dia? Ken laihilh in thu gen ta nang a lam action hilhsak ve, ka cih leh, ko lai maw ci, ka Sunday school hilhna mun nih ah e ci. Aw hi maw, tua leh thai ciang kiciah di tai ven, ken zong kong uh theihna nong zui le ngai ve maw ci ta kei zong. Sunday school ong man phot hen o. Niangtui sai ah. Na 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 ding. Hi ta, ngai zun ta. A man tua leh, amau pen kei Pa Khai ong ci cia maw. Khalkhate lam mah i cia. Pa Khai, bang hun a pai ding ci. Zingsang nai 6. Ok. Zingsang nai 6 a pai ding pen nitak nai 7 kim a ka kigen uh pen ka lai sai guai. Zingsang nai 6 aw, sawt ka sak dan tua ni zan. Zan khawng sawt ka sak dan, setkan khawng pen hih ci pai ta tau ta ni ve. Ka luai gawp nop dan. Takpi tua. Nai en leng, en nai 5 khawng sat le i ut pen nai 8 hi maw. Setkan mang ka muh dah dan hih ci pai ta tau ve. Muh thadah ka sak dan. Lawp lua hi ta. Zingsang tho kisil. Ka lawmpa Pa Dal a kici pen in, Lawmsi ki a bang ci dan nang? A bang hi ci, kisil e ci. Na khua bek dam lo maw ci. Khua dam hang kisil ding e ci. A tun zingsang nai 3 sat pan hi lo maw ci. Zingsang nai 3 January kha. Zingsang kipumsil. A man khua dam lo maw, vot lo maw, a ci, hong cih tak ciang a, a pualam bel dam mah bel a sung bel lawng cuan. Ka lai. Zingsang nai 3 a January kha kisil bel guai, leitungah kei lo ngal a kua dang om ding hiam? Kithawi kizem zimui neih teng hiah la. Namtui kei kha leng ci a bei dong. Bang a kei a hi lo ka lawmpa e. Nektai bul, but bul tua le. Kithawi pai. Setbing tawh pai khia. Hello! Amau pen a miu ta mi sawng a mai tak ciang, kei yau cia sawng pan a pai pe. Hello! Ci, kuan hong dawng lo. A min tawh sam, hong pai khia o! Ci. A tawh hong pai khia mahmah. Pa den pa bang ki hong khia. Hello! Ba le Pa Khai! Ci. Sunday school e ka cih leh, bang hun a pai ding baw ci, nai 6 ka cih leh, tun nai 5 sat pan hei ci. Aw, e lu la ci. Kileh ki, ka vai sa. Nai 1 sung ka ngak bel. Sawt ka sak dan, setkan ko. Hih ci ta tau, hih ci ta tau, hih ci ta tau. Ka lai sa, ka kaih tal gawp nop dan. Nai 6 sat ta, pai. Zawn. Tua leh inn mai-ah ken ngak a miu ta mi sawng pan a amah pai khia. Lai Siangtho bu hiah tawi a langkhat ah ama i sumbawm neu hong pua. Tua leh hong pai phei tak ciang a ama i hong paina lam pan a huih su sang mut phei. Hong mut tak ciang a hih lai mun a samza phei in a, Ka suai lutuk a. Ka lai. Ngaihsun e maw, a huih hong zap phei a sam nia kilawh nia man. Ahi ci ki ka lai. Ai sai. Lungsim mah mitkha bei thei lo hi lian. Amah mi khat peuhpeuh i pahtak khin nak ka leh a tua ci mai ve, ahi na leh. A om dandan kipak ta e. Tun keimah hong it mahmah khinkhiante khawng in ah ka thugen laitak a ka kam pan a lengkhia cilte bang. Ui. Suai cu. Hi lian e. Liakin khum sa di lai ci nei. Ok. Hong paikhia. Setbing tungah tuang, ka nungah tuang, kei hawl. Ka lai. Tua ni-a ka setbing hawl buang paw. Vanleng hawl sang nuam zaw. Cih ding a la en a vanleng hawl ngei lo zel in ah. Pai. Ka Sunday school kah nading khong a mun khong pen tung ziau hi, ka heh a suah dan. Tua ni bang bel, tua sang pan a ka Sunday school uh bang bel ka lai sai. Khalkha le Falam tan hi le ka ut dan. Pai pei. Ei pen ngaihsutna tuamtuam tawh setping kituang hi tai tak ciang a, suang khat taih kha. Dingding ci nen lawmnu lau lo. Hei pakai. Hi kim khat hi vo, hi kim khat hi vo. Hi kim khat hi vo, hi kim khat hi vo. Hi kim pan hong pai to hi vo. Alai sa. Hi thei lo hong kawi lian. Kei zong tua pana thei ta. Aw, lau pian le hong kawi ahi ve maw, sawl kul lo a cih thei ta. Suang ka muh khempeuh beu, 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 beu. Taih phei ngam nawn sam lo in ah. A mun tung ta. Sunday school man, Sunday school teng man ta. Neng tui sai paipih. January kha khuadam mahmah. Niangtui sai ah, niangtui dawn leng Kawlten, Tuesday na, Thursday na pongman la hong ci ven maw, ai na leh. A tua pen pongman i ciang, Tuesday i ci zong tel kei leh ba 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 hong ci hen lai leh, i gen pen tel kei hen la, a tan hui lam pen kilang leh ama mai ah a siat koi ding cih lau kai tak ciang a, niangtui khawng la phei, chu pawh ci ding in ah, ba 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 chu ba ba chu, ta hin ta la hong ci khawng pen kilau kai tak ciang a, kei zong a tan thot, a pronunciation ka man penpen, ka cih theih penpen, ba ta ma le a i na lo. January kha khuadam mahmah, a i na lo. Ka kiopihte tel theih pen ding, a vot nih hi zia. Khuadam ci taka tan a vot nih. Lawmpa ngen ge ka sa min a vot a i na lo la, ho ke. Di lau thi pu dam ti u la. Tu le tua dawn in ah, dawn kawmkawm a gen ning i ta. Hello. Zingzing. A min bang pulak ta mai hang e. Hello. Zingzing ci. Ba le pakhai ci. Hua le. Oh, ba hua le ci. Zingzing ci. Ba le ci. Hua le. Ba hua le ci. Zingzing. Ba le ci. Hua le. Ba hua le ci. Ah, Zingzing. A tawpna gen thei pak lo ve, kei hi dan lamah mei dawi ngaungau ve. Takpi hangsanna, kuklut bungpi sagih khawng kisun leng hoih ding hi na. A tawpna man hong cimtak ta ci, kei, kei. Ken dong na nungzui khin ta, nang tun kei nungzui o, khuasung pai ding, vak ding, ka van teng nawn pi o ci, ei zong, okay, ngah ei ci. A van teng nawn pi ding, seppih ding, amah lungkim mahmah ding, tua laitakah စစ်ကြောင်းထိုး ding. Ai, tai, tu lai pau le စစ်ကြောင်းထိုး ding. Tua lai pana. Amah tua vak, amah pen hau le lei tak cianga. Bag suitcase golpi khat lei maw. A tua bel a hawm i puak lai a poi nam lo ve. A nu a ding nikten sagih, a pa ding puanten, a pi a ding, a u a ding, a nau a ding, sanggam a ding, dim lianga henin zit kai. Aman a pua zo cih dai lo. Ken puaksak kul hi ta ka kei dong ciang. Aman belu le pakhai a bang ci a kik lo na a senpi na ci. Eh, senpi de, senpi de. Aman hong mu kei peuh le line na deng a. Senpi na ci, a senpi de. Pua. Tua le na ya khon. Suli pana na ya khon te tawh. Niu de gong lama a ciah di ta kai ve vua. A mawtaw ka ngak kawm vua, a gei-ah mohinga sai om ven maw, suli gei khawngah mohinga sai ah tuta. Tua mohinga saite pen bangzah tan thupi hiam cih leh, zingsang nai 10 pana zuak in ah, zingsang nai 10 pana kuang ninte a sawmna uh phel khat bek nitak khuamui dong ciang a kizang ahi ve. Tua saite tu. Tua saite tu in ah. Kei zong pasal. Tua na gen kei peuhmah leng bang hun a gen nawn ding, zingsal gen ngam lo, nitak gen kei leng tun, sang ciah leng kikhen dita. Gen ding hanciam, mohinga han nek kawmkawm a. Zingzing. Ba le, hua le. Ba hua le. Zingzing. Ba le, hua le. Kia tawpna sih le sih pasal. Thungetna kiapna khat nei. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Cih la bang pen tua lai mun pana hong piang hi tuan lo in ah. Thungetna kiapna dan khat nei. Kei zong gen ta. Nang pen maw, na mel hoih, na tuang hoih, mi hoih, mi manpha, mi citak khat hi teh. Na pasal ding pen kong ngaihsutsak tak ciang, minam khawng tawh a buai dingin hong deihsak vet keng. Nang Mara hi in, Marate tawh kiteng hamtang ding cih lungsim khawng pen neih huai kei nang a dingin. Nang pen, na dan pen Pasian nasem taktakte i zi dingah kilawm kifit mahmah hi cin. Pasian nasem khempeuh i zi ding zong hi kei teh. A pa khang pana Pasian na a semte i zi ding khawngin kifit hong sa ing. Tua ciang nang pen na cingo le na melhoih mahmah le laih manin nang a dingin ah cingo cih khawng zong a dihkah hi lo hi. Nang hong ngai mahmah ding mi lungsim hoih hi peuh leh a ci vom in tang siak hau ahi phial zongin ah nang a dingin tua pen itna thupi penpen hi. Tua ahih manin ci kei zong a tawpna tun BTh man hi hang. Tun kiteng pah ni a ci hi keng. Kei zong MTh dong ciang kah nuam ing. MTh zong kahto khawm ni, i man takteh kiteng ni a ci hi ingin. Ken nang kiangah itna thu hong sung ing, hong ngai ing. Nang bangci ngaihsut na hiam ci kai ve. Tua ka cih lian le lawmnu leilak kidenna lian kun suk a kun bek hi lo, khitui luang. Kei zong ka lungsim sungah heart thi vi. Thi ni vi. Lungdam lua hi ta kei zong a ka a khitui luan pen ka mai-ah mu ngei lo ka hih tak ciangah thunget antan thungetna khawng ah cih lo. Ka lung bangci deih a ka lungsim sungah kipia pian ta lele. Ka thugenten amah thih in ah lawng in ah aman zong hong ngai a khansa kei dih ve maw ci ka lungngaih sung kai tak ciangah. Minam kibat lohnate khawng lungngai ken aw. Khatna kei inn luah ding hi lo hing. Kei inn tuan ding hing. Ka nu ka paten kei pen tapa laizang ka hih manin minam dang ka tenpih zongin ka nu ka paten nang peuhmah hong enkhial lo ding hi. Tua takte Tedim pa pen hamsa lo ahih manin sin le te siam ziau ding na hih manin nang pen ka nute a dingin ah tanu hoih mahmah, mo hoih mahmah suak thei hi teh. Bang hangin ah na khitui luang hiam? Minam kibat lohna hangin ah haksa sa na hiam? Hong dak in zingzing ci. Amah dak to pak lo a khitui luang kei ahi ve. Tua lian pen ka ciamnuih lo a, minta minta media kician ka muh takte video ka zaih nop takpi ahi ve. Ka BTh kum a ka tuah khak lian. Tua le aman khitui luangluang in ah ken pen hong aman hong ngai in ah ahi na hong it in ah ahi hanga minam khat hih lohna tawh hamsa a sa khawng dia sua a tuattuat. Tua ahih ciangah ken kei pen inn luah ding hi lo hing. Ka nu ka paten zong nang pen hong it hong ngai mahmah ding hi. Kei it bangbang ka nu ka paten awng ci ding hi ci-a tha pia kei. A tawpna aman ah a khitui nul kawmkawm ah a lu hong phongto in ka maitang tiktek ah a lu hong pei ahi ve thum vei khawng. Ka maitang ngen in a lu hong pei. A lu hong pei sungah a khitui mal keu hi ka ci hi ven. A lu hong pei sungah a khitui mal hong tak kik in titsu lan kinul ciamciam kik in ka mit en in hong ci ahi ve. Ken a mit en pah. Cuma mesi kut tete ci ci. Ka mit tangtak hong en in ci. En in ah tua le man. Bang hangin hih thu gen dingin tun hong pulak pan na hiam? Bang hangin tun hong pulak pan na hiam? Tua nong gen ding veve bang hangin ah tun hong pulak pan na hiam ci a man deihtaka maitang san tiuteu a maitang mit kisala hong gen lian ahi ve. Zingzing, kei tangval nang nungak lai. Tun sang man pan hih bang hangin zekai ding hiam, bang hangin tun hong gen pan ci thei na hiam ken zong ci a man zong. A lu pei in ah na sa lo mahmah ahih manin ah a khitui nul kawmkawm in ah ken hih nong gen ding kong ngak pen kum khat val hi ci. Na belengpipa a bei tak ciangin engsa bawl nading maw? Thesis kong kigelh zel e. Lai kigelh ahih cianga na belengpipa a bei lam ka theih ciangin lingpak hong soihsak o ci-in kong sawl a, lingpak khat nong soihsak hi. Tua lingpak nong soihsak pen ka lungdam lua ahih manin ci-in balengpipa thohpi khat kong pia hi. Na limsoih pong khat lawmlawm le tua balengpipa fa khat pen kikimsa na hiam? Balengpipa kong hi ci piak ding nop ka sak loh mana limsuai-a kong sawl hi a, lim khat kong soihsak simin balengpipa blasau bawlpente kong piak pen hih nang na limsoih man a ngahsa maw? Kong ngaih man ahi ve. Bang hang nang tu nong gen pan? An i nek ding tak ciangin sang inn ah sang sum kawman pia zo lo teng na hih manun i a sang meh lim ngei lo hi. Tua thei ka hih manin ken a pualam panin ah ngaciauh cawte lei zelin an nek ding simin na mai-ah tu-in ngaciauh caw kei a ding takpi a langpan khenin na kuang sungah kong hensak zel. Hihte nang kong muhdah mansa maw? Pasal tampi takte sungah ken kua i kuang sungah ka ngaciauh cawte ken hawm ngei ka hiam? Hihte kong it man hi lo maw? Bang hangin nang tu nong gen pan? An nek pen kei ka manlang mahmah in ahi hangin na kham ma dong na mai-ah kong ngak a, an kuang pen numeite numei a sawp, pasalte pasal a sawp hi napi-in siate muh ding lau kawmkawmin na an kuang sawp nuamin kong ngak a, kum nih sung tawntung na an kuang kua sawpsak na hi a? Hihte kong itna hi lo maw? Nang bang hang tu nong gen pan? Na sang sum kha thum ai na piak zawh loh bang tungah CK Khai sang sum pia zo lo pa na piak zawh kei leh sang kikahsak nawn lo ding kicih lai kigelh mate ci, kigelh mah. Tua kha thum ai pen kipia khe ni ci-in siapipa in ong gen hi. Tua le tua kha thum ai pen kuang piaksak hiam ci-in nang sang siapipa kiang dong ngei lo na hiam? Hihte keima kong piaksak hi. Sani ni a tun simin puan ka sawp ding simin Pa Khai aw, na tho puan a ni niam ci-in kong dong den hi. Hihte kong it man hi lo maw? Nang bang hangin tu nong gen pan? Ken nong gen ding kal ngak lah lua, ken kong itna kong lah thei ba ong lak. Numei khat ka hih man ken ong it ong ngai, ken ong ci nuam lo. Ken no pasalte bang ong kawi ong nam a na kiangah keng tutu lo ding. Ken ka sepna tawh ong lak, bang hangin nang kong itna kong ngaihna tun nang ong gen khia pan? I laihuan ma deuh in na sang sumte a kipiaksak kan lo maw? Kei kong piaksak hi. Ken zong ka khitui hong luang ta ahih manin zingzing tua leh tun nang nungak lai kei tangval lai tun kong gen, bang a nang zekai ci na hia ka cih takteh ong dawng pak het loin a liangling kawmin a khitui nul in ah i sang man ding kuan kum lang i sap tak ciangin i sangtan kong sawngpa Sang Mun Cin in ka nu ka pate kiangah na na dongsak hi a zi dingin. Nang kong ngak hang na nang la mangmang gen lo. Ka nu na kingaihpih a neih kei nak leh kiten ding ci nu le pate thukim ta ahih manin ah tun kei inn tung hi leng i tan kong sawngpa Sang Mun Cin tawh kei a kiteng ding hi. Ken hong ngai lo hi keng. Nong gen ding veve zekai teh kei i tan kong sawngpa tawh kiteng ding hi. Ong ci khia ta. Tua teng pana bus ong tung lian a bek ka puak tohsak bel a gik dan. Dena zang mah ve aw. Tun bel gik ka sak dan. Leitung a pua mahmah tawh kibang kai. A gik dan. Tua zat lanin bawl leng hoih tuak na sau ia. Kei pen zei lo ve, kuate hiam pau le maw. Tuate khawng ka sangkah lai vua a taktak kai ve. Lawmngaih khawng kei tua bangah a nei sesu hi lo. Tun tua zong lawmngaih cih dinga zong ka ngaih pen a ciah kuana ka gen hi pat ahi ve. A te kukuai kei ci bang hi lo kei tua dana. Tua cia kei a dia lawmngaih kician cih bang leitungah om nai lo phialphial ahi ve. Gen omna bang ken paak tamawh lo napi nginah ka gamtatna tawh aman hong laklak napi in ken ka lakna, ka kam tawh ka genna, gen lo ka hih cianga Sang Mun Cin khut sung tung ahi ve. Gupkhiatna ngah in tu miai muai ding hi lo. Na gamtatna tawh na lah kei leh Sang Mun Cin khut sung tung ding ahi ve. Na thuphate e. I telsiam hia? Tel maw tel lo? Na kiate hopih inla, lawm aw, Sang Mun Cin khut khut sung a tun ma-in kipan mahmah dih ni ci. Halleluiah, thum vai kha nei thum. Ngaisak lai. Khut beng siasia. Tel maw tel lo? Ngaisak lai, tel maw tel lo? Tua leh gupkhiatna i cih pen gamtat pha maw singlamteh? Gupkhiatna pen gamtat pha maw singlamteh? Singlamteh hanga gupkhiatna ngahte ut bangbang tat thei ahi na. Dawn thei, muam thei, ut bang khai thei cih bang ahi na. Nu le pa mawhna bawl ziahziah thei cih bang ahi na. Ka lungsim vua le gupkhiatna ngah cih pen ut bang gamtat theih nadingin visa hong kipia hi lo hi. Letmat hong kipia hi lo hi. Singlamteh khit tak ciangin, singlamteh khit tak ciangin siangthona mun a lut dingte in kisilhna tuikuang a nawk phot kul hi. Tua ahih manin gupkhiatna ngah khit tak ciangin ut bang gamta hi loin siangtho ding, kisil ding. Khut beng ziahziah, halleluiah. Hoihtak ngai vua le. Hih lai munah tui sung, hih lai-ah tuikuang om hi ven maw? Tuikuang sungah tui kisung hi ven maw? Tua tui sun uh pen maw, a zat kuan ding ciang kisung pan loin maw, zingsang sun pekah a sun uh ahi ve. Amau nitak lam khawng a lut ding uh tak ciang a zat ding vua. Bang hiam cih leh a zat kuan takte sung pan leh a tui pen bangci ding? Kilok ding, kilok leh amau lo a kimu thei dia. Tua ciang nidanga tanglai-a ten man a neih ma-in bang zang? Tui ki-etna a. Tua ciang tua tui pen a tang lo dinga zingsang tung pek pana koih. Tua pen a kisil ding ten dong hih ci suaksuk ziau lo. I telsiam hia leh amau va pai phei in a, tua tuikuang a ki-en, a tal en, hih lam en, hua lam en, koi lai mun, khut le khete et kul na, kul lo, bang hang, hih lam a maitang pen kuaman mu lo i tak ciangin a leh amah le amah ki-en in, aw ka tal ah si bang ei, aw ka tal ah meikhu tawm bang ei, aw lai munah meihol tawm bang ei, tua teng en, tua teng amah le amah a ki-et khit tak cianga tua lai mun ni ni ngei ci a theih tak cianga tua a tui pen suak in a tua tawh a nihna teng kisil siang ahi ve. Tua ciang hih tuikuang pen kammal dan gen leng Pasian i kammal hi in maw? I telsiam hia? Lai Siangtho khawng na sim tak cianga mi kap nadinga sim lo dingin nang nitna teng koi lai hiam? I telsiam hia? Nang a dinga la ding e. I telsiam hia leh? Hih Lai Siangtho pen kei a ding hi. Tu tunga tentan pen tua pan za leh, tua za leh deihsak tak ing ei ci hi lo. Tu tua tentan pen ka nitna koi pan sawp siang ding ka hiam ahi ve. Tua ciang sawp lai in sawp siang, kisil siang. Tua khit tak cianga puan thak khat silh. A lui pen suah, suahna amau sa go hi ven ahi na. Meici hi ven ahi na leh, sa em hi ven ahi na leh, tua khempeuh a nin khempeuh bangci, sawp siang. A puan nin bangci, suahkhia. Puan bangci, a thak khat silh. Siangtho taka lut, tua tawh a manna a gil a kial a leh siangthona munah bang ne zel ding? Sep loh, bawl loh, thupha. Halleluiah. Tute singlamteh kim bekah ding miaimuai lo dingin kisawp siang ding, kisil siang ding, Topa kammal simsim ding, kihah siang ding, zute zate khamtheih kutihte zongsatna tuamtuamte paikhia, nawlkhia, paikhia, kemkhia, singkhia, lawnkhia, a tawpna ah na sian sinsen tak ciang a siangthona munah lut ding. Tua hi peuh leh Topa nang a dinga siangthona munah hong koihsak thupha pen ahi ci piau mai ve. Halleluiah. Ka nungzui vo leh, ei bel a siangthona muna teng deih mahmah napi tuikuang peuhmah nawk ngam vet lo. A tuikuang peuhmah i nawk ngamna, nawk ngam lo. A singlamteh a phung pana, a tuikuang khong pana ka halin a ua thupha khong, ui, hi mah i, Sia Do Khup in mawtaw khat thak nei cin, ui, hi zen maw? Sia Pau Lian Mung te Yangon ah inn khat nei cin, ui, hi zen maw? Ui, Si Ke Khai in zi nei ci lo ia, ui, hi zen maw? Mi a teng bek gal et et ding hi lo, praise the Lord. Nang nget kisil siang ding, a sungah tum ding, halleluiah. Khut beng, beng, beng. Tel maw, tel lo? Tel maw, tel lo? Sianthona masa zaw maw singlamteh? Gupkhiatna i ngahna pen siangthona maw singlamteh? Singlamteh hanga siangthote in koi lai mun zuan thei ta? Koi lai mun zuan thei ta? Halleluiah. Ngaisak lai, halleluiah. Singlamteh phung ciang bek a kilehleh lo a, siangthona mun a kisil siang a, pak siuseu a, siangthona mun a thuphate an ziahziah, a luak ziahziah dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Thupi maw, thupi lo? Manpha maw, manpha lo? Zing ciang a ding zaksak ding om na, sia siamahte. Ok. Thu zaksakna tomno khat hong pang ni, tua ciangin ah tawpna thu ngen ni, tua ciangin ah i hunte khak bang ni maw. Zing ciang a ding tawh kisai. Lungdam ei, siapa zong gim mahmah ding hi napi in, gim mel pua vet lo maw, tha ngah semsem. Lungdam mahmah hang ei, Topa in hong zatsak, suaksaksak hen la, zing ciang zong am mahmah nuam lai hang. Inah kong i Cimnuai thu kizakna kong zaksak pen nai 10 kikhop hi inah, tun khatvei hong laih kik ning inah am nuam ih ciang maw. Zingsang pen i CE Nipi sang Sunday School pen pongman mah hi ding maw. No nai 7 a kipan ding, nai 8 cianga na man sawm ding. Nai 8 liana tintan i kipat zawh kei le zong nai 8 leh cih khat ahi zong nai 8 ah zong i kipat leh kipan ding inah pongman maw, tuni a dan mah a thusinna nei suak ni cih tua hong zasak ing ei, i vekpi in maw. Tuate a pai nuam, a kisuang a, zani zanhal zong pai zo lo a, tuni ka dak ding cih a, a kisuang i nu i pate ahi zong, i veng i pam i pi i pu a om leh zong kisuang lo taka hong pai nading uh biakinn awng lai hi ci inah na zasak vo maw. Tua ciang hi i thusinna i man ciang inah khangnote zing ciang a ding maw, la lem ding tua hong zasak ing ei. In tua ciang zing ciang sun pen a om bangbang ne khawm ding maw, thusinna a man khit ciang a om bangbang ne khawm dingin, tua ciang nai 1 a a ngeina mah banga biakpiakna kipan to kik ding inah nitak an ne suak a inn a ciah ding. Tua a kuamah khempeuh hih lai pan a kisam a kizawn hi hang ei maw. Topa'n i vekpi a kihel kim thei ding inah thupha hong pia hen. Tua ciang tutung siapa zong buai mahmah, manlah mahmah, pawlpi lianpi a kem hi napi inah ei teng hong it man le hong khual man inah hih banga ei kiangah Pasian thupha tampi tak hong puakna hang inah i lungdam. Tua sungah piakkhiatna tawh ma a pang maw, a kuamah khempeuh tungah zong lungdam hi. Nisim inah i duh le chuchin ci, i duh le an ci, i duh le niangtui maw, a chui i cih ziahziahte khempeuh piakkhiatna hong nei mimal khempeuh Topa'n a lamdang inah van thupha, kha thupha, dena siapa gen a thuphate a luah ngiat ding inah thupha hong pia kim tek ta hen. Lungdam. Tua teng ci phot ni maw. Khutbetna tawh siapa pahtawi ni. Tua le zing ciang inah Sunday School naupangte na gen lap zawh leng lap ai na, lap zo lote ka cih ciang na ubel nai 7 maw, na ubel nai 7 hih lai mun ka cihna hong lap zote na gen lap ai na le. Tua ciang Sunday School kah lo khempeuh, a man khempeuh suak ve. Tui pai khawng a am mahmah lote lo siam maw. Nai 8 kim mah hih lai munah tentan om ding suak ve mawte. Nai 8 panin ah sun an nek dong ciang maw, 11 le lang maw cih kim khawng suak ve. Tua ciang sun an ne lai maw, sun an ne ding mawte. Tua man tak ciangah nitak biakpiakna ing a ngeina pen maw, pai kik ding ci dan hi. Nitak zong amah i ciahna i hawhna khawng zong a gamla khawm kha leh cih ta maw, a man baih theithei inah hanciam ni inah zing ciang inah kuamah peuh kim lai ni. Topa'n thupha hong pia hen aw. Mitsi pak sin vua le. Nuam ung Topa Pasian aw, nong zawhpih hunte hang inah tuni inah na tate deihsakna, itna le veina kilenkhiat ahi meihal tau, biakna tau, Calvary singlamteh lawngkha sukkhakna, tua singlamteh phungzotna hangin mawh lo hi lo, mawh pipi, a gilo lo hi lo, a sia lo hi lo, sia napi, gilo napi, a dik a hoih a hong sang a, Topa Pasian aw, sihna hell pan nong suahtaksakna meihal tau, biakna tau, singlamteh hangin ah lungdamna thu hong pulak ung. Tua lai mun panin Topa a am sinsente siangthona mun a kipaipih mah bangin ka nuntaknate uh vutsuakin ahi nengnang hi lo, mi a tawhkuang zo ding, mi a lawh zo ding a am sinsen a tate hong hisak ta in. Topa aw, siangthona mun le singlamteh etsakna ahi meihal tau kikalah tuikuang na koih sese hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna ngah khit takteh ut bang gamtat theih cih peuhmah a man lo ahih lam ka tel theih nadingun, tu laitakin ah ka zak uh, zak lo ka sak mahmah uh pawlkhat i thugennate ahih loh lam a teci dingin tanglai pek panin siangthona mun, siangtho pen mun, nang omna mun a lut ding Levi siampi mite in tuikuang a kisil loh phamawh ahihnate zong i itna le veina tawh kipulak khin ta ung. Hihte hangin ah mimal kim a dingin ah nangma deihna bangin le na kammal tawh kituak in ah siangtho takin ah ka nuntak nadingun khaici manphate ta inla hong po ta hen. Nong zawhpih hun tan lungdam ung. Ka neih lai uh zing ciang hun khempeuh ah zong nangman hong makaih thupha hong pia a nong gual zawhpih ding lunggulhin na tokhom nai zuanin Jesu min tawh thu ngen ung Topa Pasian aw. Halleluiah, thum vei, khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah.